Alhamdulillah, puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan karunia Allah, maunah, maghfirah, iradah Allah kepada geutanyoe ban bandum, akhirnya nibak malam nyoe Allah Ta'ala memberikan karunia-Nya yang terbaik kepada orang-orang yang beriman, kepada ureuëng nyang Islam, kepada geutanyoe umat Nabi Muhammad, khususnya nyang na di sinoe, umumnya para hadirin muslimin, hamba Allah dari mana pun berada, baik yang berada di tempat nyoe secara langsung ataupun melalui media para teman-teman geutanyoe, dengan judul media apa saja yang ikut berhadir untuk mengikuti acara pengajian ataupun tabligh yang diadakan oleh masyarakat yang na di sinoe. Semoga kehadiran geutanyoe baik secara nyata ataupun secara online melalui media, lôn ucapkan kepada ureuëng droe ban bandum di mana pun berada, baik yang ada di sini ataupun di tempat yang lain, yang ada di dalam nanggroe ataupun syedara geutanyoe yang na di luwa nanggroe. Marhaban ya ibadallah li wasiati Rasulillah. Selamat datang wahai para hamba Allah, baik laki dan perempuan. Semoga benar-benar kehadiran kita pada malam hari ini niatan tulus hanya untuk memenuhi wasiat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak ada yang lainnya. Artinya, jak geutanyoe keunoe malam nyoe. Sama teungku, droeneuh jak di rumoh keunoe, ataupun na syedara-syedara tanyoe nyang na, nyang kon di gampông nyoe, tapi neujak keunoe malam nyoe. Kamoe pribadi, lôn sendiri, lôn jak dari Jeunieb keunoe, teuntée saja lôn leubeh jiôh lôn langkah dibandingkan dengan ureuëng droeneuh. Modal yang lôn keluarkan lebih besar daripada modal yang na bak ureuëng droeneuh. Tetapi pada malam hari ini kita tidak membicarakan seberapa banyak materi yang telah kita habiskan, seberapa banyak tenaga yang telah kita korbankan. Itu tidak ada pembicaraan. Kenapa? Karena di dalam hati nurani kita, di dalam inti rencana yang kita lakukan pada malam hari ini dan seterusnya, kita ingin membuktikan yang bahwa kita ini adalah bahagian, walaupun tidak ada kesempurnaan, tapi kita telah ikut ambil bahagian dalam mendakwahkan dakwah Rasulullah, menyampaikan amanah Allah semampu yang bisa kita lakukan, mengamalkan wasiat Rasulullah seberapa kekuatan yang Allah Ta'ala berikan. Sebenarnya siapa pun geutanyoe nyang na dalam dunia nyoe, kita diberikan kemampuan oleh Allah. Cuman kemampuan itu berbeda. Orang alim membela kebenaran, membela agama dengan ilmu yang ada. Para pemerintah ataupun para pejabat negara yang telah diberikan amanah oleh Allah, bukan amanah daripada manusia. Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya. Semuanya sudah ada dalam kepastian kehendak Allah. Orang itu mempergunakan kekuatan yang ada, apa yang beliau miliki untuk mendukung, memajukan, melindungi agama Allah. Orang kaya membela agama dengan hartanya. Kita yang tak punya apa-apa, geutanyoe masyarakat biasa, malem teuh hana, kaya teupitan, ne, hai, halo. Hai, keunoe jak. Oh, inoe meuleuh. Ya, Meunyoe meulhôi nyoe di sampéng lôn, soe nyang talu, lôn bi hadiah. Hai, oi. Oi dah. Keunoe kang nyang lhèe. Hai. Peue? Ih, keudeh kah awak daerah nyoe. Ka. Geutanyoe nyang hana tamiliki apa-apa. Artinya, geutanyoe kon ureueng kaya, tanyoe kon ureueng malém, tanyoe kon pejabat negara. Apa yang mesti kita lakukan untuk menjaga agama Allah, menjaga wasiat Rasulullah, menjaga amanah yang telah diamanahkan oleh Allah dengan cara yang kita miliki? Meunyoe geutanyoe ureueng bangai, beutatem jak beuet, nyan ka roh tanyoe ureueng jaga agama. Meunyoe tanyoe ureueng gasien, beutatem saba di ateueh cobaan nyang geujok lé Allah, nyan ka tajaga agama. Meunyoe geutanyoe hana sapeue na teuh, sapeue-sapeue teuh tan, maka jagalah agama Allah Taala dengan memohon pertolongan Allah. Nyang bèk roh tanyoe syedara meutuwah dalam pengkhianatan. Sebenarnya Allah telah memberikan kelebihan-kelebihan kepada hamba-hamba yang Allah Taala pilihkan. Berada di dunia ini pilihan Allah, kehadiran dunia garis bawahi. Kita di sini cuman pekerja. Siapapun kita, apapun jabatanmu, apapun pangkat dan kemampuan yang telah engkau miliki, kamu di sini bukan siapa-siapa. Tetapi kamu adalah tamu undangan Allah. Kita semua Allah mengundang untuk hadir ke dunia. Tugas kita apa? Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Tugas kita apa? Pangkat kita di sini apa? Pangkat kita, siapapun kita, kita diberi hak menjadikan diri sebagai khalifah di atas berita yang ada dalam Al-Quran, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Wahai para malaikat, akan segera Aku hadirkan ke dunia itu daripada golongan yang bukan golongan kalian, bukan daripada golongan jin dan lain sebagainya. Tetapi Aku akan menciptakan satu makhluk yang Aku namakan dengan insan, yakni manusia. Mereka akan bekerja di dalam dunia itu. Kalau mereka baik, maka baiklah kehidupan mereka. Kalau mereka jahat, tidak akan pernah mereka dapatkan ketenangan, walaupun kekayaan yang telah mereka miliki itu titipan kepada Allah. Makna jih dalam Al-Quran Allah neupeugah, sumber kesusahan, sumber dawa-dawi di dalam alam, sumber permusuhan, sumber pertikaian, sumber kehancuran, dikarenakan kita telah berani menjadikan diri kita sebagai penguasa di sini. Padahal kita cuma undangan. Kita hadir dari tanah, hidup di atas tanah, mencari makanan dari hasil tanah, dan kita akan kembali ke dalam tanah. Tetapi kenapa kita masih bersikap seolah-olah kita ini manusia yang hadir dari langit? Sombong maknanya. Na teusabuet tan reman Abu Dok. Peugah haba meukaleueng huköm Allah Taala takaleueng rata sagoe. Seolah-olah kita tidak pernah yakin akan ada kematian. Syaitan selalu saja membisikkan. Syaitan selalu saja meyakinkan, lakukan kejahatan sebanyak apapun. Nanti pada suatu ketika kita akan bertobat. Jadi na dalam catatan cara meutuah. Uroe nyoe catatan nyan diterjemah oleh orang-orang yang punya, beuna ni, yang punya kelebihan memahami bahasa yang ada di dalam kitab. Beliau-beliau menterjemahkan peue bahasa nyang ka lheueh neupeugah, artinya keuneubah nyang na dalam Al-Quran dari hadis Rasulullah, artinya ada bahasa-bahasa yang neualamatkan sebagai bahasa nasihat ataupun bahasa yang geukheun dengan bahasa mutiara, bahasa hikmah. Peue jipeugah? Sebenarnya syaitan itu tidak pernah. Sebenarnya syaitan itu tidak pernah mengajak manusia untuk kebenaran, tetapi syaitan selalu saja meyakinkan pada manusia itu, kamu berada pada pihak yang benar. Nyoe terjemahan nyoe mita terjemah habéh-habéh. Jadi kesimpulan ilée siat, kalau seandainya Allah telah memberikan kepada kita kemudahan-kemudahan, semua insan, semua manusia ada diberikan sesuatu oleh Allah. Misi kita sama dalam dunia. Udeb lam dunia, ingin bahagia, watée maté bék ceulaka, uroe kiamat bék jeuet keu asoe nuraka. Sama mandum tujuan. Siapa pun geutanyoe, bagaimanapun gaya udeb tanyoe, sejahat apapun kita, kalau seandainya masih ada nilai iman, walaupun sedikit di dalam jiwa, tentu di saat kita berbuat maksiat, pasti ada rasa tidak tenang di dalam jiwa. Nyan sama dengan mantong na nilai iman, tapi meunyo hana lé, hana urusan lé, ka peutahong-peutahong laju. Ha, ka peugah aju abai keu teupeu, pajoh nyoe, pajoh jih, hana urusan lé. Tapi meunyo mantong na nilai iman mubacut, adak pih tanyoe le that salah, hai si salah tetapi mandum salah. Lôn salah, droeneuh salah. Nyoe lôn malam nyoe lôn jak keunoe bak droeneuh, lôn jak taubat. Mai droeneuh hok. Lôn taubat di ateueh keusalahan-keusalahan. Peue teuma kiban cara tataubat? Ngon cara tameuduek-duek tasambong silaturahmi neubri pahala lé Allah. Dengan cara tahadirkan diri dalam majelis ilmu, siapa pun yang mengajar, soe nyang jeuet keu gurée jeuet keudeh, selama nyang neupeugah nyan ilmu yang sesuai dengan Al-Quran dan hadis, ijma para alim ulama, kias yang telah dijadikan sandaran agama, maka orang hadir yang hadir pada majelis itu, ulama-ulama jameun ka lheueh neupeugah haba. Neupeugah di ateueh haba Rasulullah. Nan teuoh Nabi neupeugah antara laén, ureuëng jak bak teumpat beuet, nyoe tanyoe tabeuet. Tadeungoe beuet, kon taék beuet, tadeungoe beuet. Yang jelas roh tanyoe dalam pembicaraan Rasulullah. Peue neupeugah lé Nabi? "Wa iza asya asya sa'ida." Orang yang istiqamah dalam belajar ilmu agama, andai kata dia hidup di dunia, hidupnya pasti bahagia. Ingieng sagai lé ureuëng tanyoe susah, beuban teuh beu raya, tapi takém-kém keudroe. Hana jawai, hana stres, biasa mantong. Wa iza mata, mata syahida, teukeudi meunyoe maté geutanyoe bak tajak ék-ék beuet. Mati yang kita rasakan, kematian yang kita dapatkan akan diberikan nilai syuhada di sisi Allah. Dudoe geucok keusimpulan lé Imam Ghazali. Meutuléh dalam kitab Ihya Ulumuddin, bab-bab kelebihan ilmu, bab-bab kelebihan mencari ilmu duduk dengan para alim ulama. Peue neupeugah lé Imam Ghazali? Kalau seandainya Allah membuka hijab, berarti meunyoe hana tapatéh haba Imam Ghazali, bit kurang aja geutanyoe. Ha, nyang ka iteubiet bahasa jih nyan sikrek. Insya Allah, tatreuk nam barong krek treuk nam doa bèk le that. Andai kata, neupeugah lé Imam Al-Ghazali, semua manusia yang hadir ke dunia, Allah Ta'ala bukakan hijab. Artinya Allah Ta'ala neutarek nyang padub, neupinah Iblih, makna geubuka hijab. Neupinah Iblih, neupinah nafsu, neupinah udeb buloe, neupinah dumpeue-dumpeue. Yang ada pada diri geutanyoe hamba adalah nilai kemuliaan, nilai keindahan yang lebih daripada intan, berlian dan permata. Alasannya, wa iza ada, wa iza asya, asya sa'ida. Orang yang hadir dalam majelis ilmu, orang yang duduk dengan orang-orang yang berilmu, maka sebenarnya orang itulah orang yang bahagia. Geutanyoe nyang ka tabayang-bayang bahagia, bak harta. Tanyoe tabayang bahagia bak rumoh mewah nyang harta berlimpah. Padahai kon, kheun Imam Ghazali, nak meuandai kata para pejabat negara, mereka melihat apa yang ada lam kawan tanyoe malam nyoe. Nyoe, tanyoe ureueng gampông, meunyo hana sapeue na teuh. Tatôb rumoh, tatiji aneuk tajak keunoe. Taduek ateueh-ateueh naleueng jumpa nyang mungkin. Andai kata kita melihat, bisa merasakan apa yang ada di tengah-tengah geutanyoe majelis malam nyoe, maka siapa pun yang telah naik pada pangkat yang tinggi pada malam hari ini, presiden sendiri akan meninggalkan kursi kepresidenan, dia hadir dalam majelis ilmu. Meunan lah kira-kira. Artinya, bak beuet nyang leubeh lagak, hana lagak intan nyan. Muphom jih peue? Tanyoe na pangkat manyang, hana ileumèe sajan, nyan pangkat nyan akan menjadi bumerang dalam kehidupan geutanyoe. Andai kata ureueng kaya, andai kata para toke-toke, saudagar-saudagar, para peniaga-peniaga, mereka tahu dan melihat apa yang ada di tangan, apa yang ada di sekeliling orang yang sedang belajar ilmu agama, dia akan menyerahkan kekayaannya kepada siapa saja yang mau mengambilnya. Dia akan hadir bersama keluarganya dalam majelis ilmu agama. Wajar. Nabi neupeugah, "Wa iza mata, mata syahida." Kebaikan yang terbaik setelah berperang, setelah berperang hadir langsung dalam saf peperangan, membela agama Allah, maka amal terindah. Karena dengan itulah akan selamat agama Allah, dengan mencari ilmu agama. Taseumbahyang sidroe di rumoh, droe teutok teungku seulamat. Tabeudôh tanyoe tajak beuet, nyan kon droe tanyoe mantong seulamat, orang lain juga akan selamat. Artinya kita bisa berbagi cerita, kita bisa berbagi ilmu, kita bisa berbagi apa yang telah diberikan oleh Allah. Jak beuet ileumèe mutaadi, meuratéb nyan ibadat pribadi. Meunyo tajak beuet, taseumeubeuet, nyan mutaadi. Le that hadih-hadih laén tu, nyang hana mungken tabaca bandum. Maka, nyoe geutanyoe nyang na di sinoe, kalau seandainya kita benar meyakini Allah telah memberikan potensi kepada kita masing-masing, kenapa mesti kita tak berani mengikuti kompetisi yang telah Allah Ta'ala jadikan di dunia ini? Makna jih peue? Takalon lom dalam Al-Quran. Allah Ta'ala neupeugah, "Huwallahul khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Huwallah. Allah lah yang menciptakan kematian. Dan Allah pula yang menciptakan kehidupan. Huwallahu, hanya Allah lah yang mampu. Khalaqal mauta wal hayata. Allah telah menciptakan apa yang Allah Ta'ala ciptakan. Allah telah menciptakan kematian. Khalaqal mauta. Leubeh awai neuseubut maté, dudoe barô neuseubut ikeue nyan, wal hayata. Allah pula yang menciptakan kehidupan. Fungsi dan tujuan. Kenapa dan kenapa? Ada hidup, ada mati, ada mati, ada hidup. Mi tatanyong lé geutanyoe, pakon lé na maté-maté lam donya nyoe, na meudeh ka udeb sabe-sabe. Ataupun pakon hana udeb sabe-sabe, na meudeh, pakon hék that-that bak tamudeb, na meudeh ka maté ju. Kon meunan. Allah menjawab, rupanya hidup dan mati itu adalah ciptaan Allah. Adak beurangkaban tanyoe tailah daya ngat maté, meunyo hana geupeumaté lé Allah Taala, han maté. Adak beurangkaban lé geutanyoe tasé bak maté, meunyo Allah Taala ka geupeugah maté, nyan han udeb dilé. Nyan na ayat nyang laén lom. Nyang taneupeugah, Allah neupeugah, untuk apa Allah menciptakan kematian dan kehidupan? Nan teupeue? Nyan keuh nyang tapeugah bunoe. Semua kita ada diberikan potensi oleh Allah. Orang yang diberikan ilmu agama, maka ikutlah kompetisi itu dengan ilmu yang ada. Lé para ulama berjuang, berlomba, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Kita di dunia ini sedang mengikuti perlombaannya Allah. Allah neupeugah saboh lapangan, nyang lapangan nyoe geuboh nan dengan lapangan dunia. Kita diarahkan, diperintahkan siapa yang telah hadir, silahkan kalian mengikuti perlombaan yang ada. Pilih bahagianmu masing-masing. Artinya, berlombalah sesuai dengan kapasitas yang ada. Ureuëng além, gobnyan geubeurlomba sabe-sabe malém geuh. Makna jih peue? Geumeujai-jai seumeubeuet. geumeuleu-leu sebarkan ilmu agama. Kita doakan semoga kita bahagian daripada orang yang ikhlas menyampaikan agama Allah. Selanjutnya lé ureuëng kaya, geuberlomba geuh nyang sabe-sabe kaya geuh. Kiban cara geupeugét perlombaan ngon kaya? Lé ureuëng kaya bék geujak meulomba ngon ureuëng gasien, nyan keu lawan droeneuh bak. Dai tanyoe gasien bék tajak meutigét-tigét ngon ureuëng kaya. Hana pajan hana meujan meunang teuh. Ureuëng kaya geuberlomba sabe-sabe kaya geuh. Kiban cara berlomba? Siapa yang lebih banyak menginfakkan harta yang telah engkau dapatkan untuk agama Allah? Nyoe tujuan jih, "Liyabluwakum." Kamu itu dicobakan, neupeugah lé Allah. Kenapa? Di celah-celah, di antara kehidupan, di antara kehidupan ada kematian, di depan kehidupan ada kematian. Sebenarnya awai maté dudoe udeb. Tanyoe ban lahé lam donya nyoe maté, Teungku. Manyét hana meugerak. Sama cit lagée manyét tanyoe ban lahé teuh. Hana taturi tari, hana tateupeue sapeue. Tetapi karena rahmat karunia Allah, neupeuudeb geutanyoe. Berfungsilah anggota yang telah diberikan oleh Allah. "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afidah la'allakum tasykurun." Semoga kita menjadi manusia yang syukur, tidak menjadikan diri manusia yang kufur, ingkar terhadap kebaikan yang telah diberikan oleh Allah. Lé ureuëng kaya geuberlomba sabe-sabe kaya geuh. Kiban cara berlomba? Seberapa banyak harta yang telah Allah Ta'ala berikan, engkau berikan untuk agama Allah. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Ka, lé para pemimpin, nyan lé para pejabat, ureuëng-ureuëng nyang na amanah, ureuëng-ureuëng hebat lah nyang geupeugah hebat. Tetapi hebat ngon hana nyan bak peugah. Meunyoe di sisi Allah Ta'ala hebat kon bak pangkat. Pat cit na pangkat nyang geuboh yum di Allah. "Inna akramakum indallahi atqakum." Allah tidak melihat siapa kamu. Karena siapa pun kita, Allah Ta'ala lah penciptanya. Pane na hayeue geutanyoe. Droe deungon lôn saban malam nyoe. Lôn ngon droe saban. Siapa pun kita yang ada di dunia sama. Kecuali yang tak sama toh orang-orang yang para ahli-ahli dalam bidang agama. Tanyoe kan ahli-ahli dah tu. Biasa-biasa meunan. Tapeugah tanyoe hebat ureuëng kaya. Pat kaya buah teumai tanyoe ka tamé keunoe deh. Ata geujok lé Allah. Ureuëng kaya ngon ureuëng gasien teuntèe. Kaya Allah Ta'ala peugét, gasien Allah Ta'ala peugét. Kedua-dua ciptaan Allah Ta'ala, sifat yang Allah Ta'ala berikan, bukan di situ letak kemuliaannya. Mulia itu ada pada sikap kita. Bagaimana kita memahami pemberian Allah. "Inna akramakum indallahi atqakum." Nyang keujeuet mandum göt. Meunyoe memang sama-sama pakat beugöt. Tetapi meunyoe ureuëng kaya geupeuleumah kaya bak ureuëng gasien, sebenarnya yang hina bukan si miskin. Orang kayalah yang tak tahu aturan. Kok bisa kekayaan yang Allah Ta'ala berikan engkau perlihatkan pada orang yang tak punya? Hebatmu di mana? Geubeudôh ureuëng kaya geujak peuleumah mantong lagak ikeue ureuëng jak ngon beca. Bangai apa kaya nyoe. Geupakat meulélé ngon beca, mangkon ngut nyan. Nyang hana geuh warah lé cara peumiké. Nyang ka paneuk pikeran. Ureuëng kaya hana hak geujak peuleumah harta bak ureuëng gasien, dan geujak peuleumah lé ureuëng kaya na geumeuseudeukah 10 juta. Ikeue ureuëng gasien nyang geumeuseudeukah 1000 rupiah. Geukheun lé ureuëng kaya, "Peue ka meuseudeukah 1000 tapi-tapi? Kan ka jok lagée lôn 10 juta." Hai, kan beudak ureuëng nyoe droeneuh. Lawan droeneuh kon ureuëng gasien. Meunyoe droeneuh memang hebat, neucimita ureuëng nyang kaya nyang teuh droeneuh, ataupun nyang santeun kaya ngon droeneuh, berlombalah untuk memperbaiki agama Allah dengan harta yang kita dapati. Peue nyang ka lheueh tapeulaku keu agama Allah? Padum droe na ureuëng seulamat ngon péng geutanyoe? Padum droe na ureuëng nyang ka aman geuibadat ngon harta nyang geutitip lé Allah Taala bak geutanyoe? Lé para pejabat, lé ureuëng nyan menjaga agama Allah dengan apa yang diamanahkan kepadanya. Artinya pasang badan, geupasang jabatan. Udeb lam donya nyoe bukan untuk bersenang-senang, tetapi kesenangan yang sebenarnya di saat kita mendamaikan agama Allah Taala. Nyoe inoe. Tanyoe ureuëng gasien kiban cara ma biah. Tanyoe ureuëng gasien, ureuëng kaya harta, tanyoe ureuëng gasien, ureuëng papa. Ha, kan ureuëng malém, ureuëng bangai sapeue dah na. Nyan tanyoe geuyue berlomba lé Allah. orang-orang yang telah Aku miskinkan, kalian juga punya jatah masuk syurga. Kalian juga punya jatah masuk dalam kelompok yang Aku muliakan. Bagaimana caranya, ya Allah? Bersabarlah. Ureuëng kaya geutamong syurga ngon geusyukuri nikmat. Lé ureuëng pejabat geutamong syurga deungon menjalankan amanah. Lé ureuëng malém geutamong syurga gobnyan deungon geupeugah iéleumé Allah. Lé tanyoe ureuëng gasien tatamong syurga deungon tabeurlomba di atas nilai kesabaran yang ada. Tanyoe nyang gasien ka meuleu-leu saba, ka meuleu-leu jeuet-jeuet. Tanyoe ureuëng gasien geuyue meuleu-leu meudoá, geuyue meuleu-leu saba ibadat lagée biasa lagée gob deh. Kon geuyue plueng lam hareuem. Kon geuyue tamong dalam buet nyang dapat melawankan agama Allah, nyang berlawanan dengan agama Allah. Geutanyoe ureuëng gasien hana geubi meufitnah-fitnah, hana geubi meudengki-dengki. Meunyoe teukeudi udeb gasien, óh lheueh nyan até geutanyoe pih gasien, gadoh tadengki nikmat ureuëng laén. Nyan teungku meuhi ju, meukuwien geutanyoe lam tapéh lagée keu ureuëng jameun. Ureuëng gasien meukuwien lam tapéh, ureuëng gasien brôh batée ku. Lheueh gasien kriet lom. Na neuteu'oh kriet ureuëng gasien? Ibeudôh ureuëng ijak jok bantuan keu ureuëng gasien jih. Itanyoe gasien teusit, kareuna hana meurumpok geutanyoe, tapeugah bak ureuëng laén, hana meuho ijak jok. Keupeue ijak jok keu jih? Iteu'oh lé ureuëng laén, gata ijok keu kah, hai dah hana ijok keu lôn, bèk ijok keu jih. Nyan ka cukôp le ureuëng lam gampông kah? Ha, nyan akai brôk geukheun. Nyan guna ni. Syuhun lam kitab geupeugah. Liet nyan. Nyan kon kriet lé. Liet. Ata gob keu gob, tanyoe kriet. Ata gob ibi keu gob, itanyoe hana paih peurasaan. Peue meutanggong akai teuh. Nak meunan ijok dan tanyoe pih ijak jok keu gob, nyan pih saboh nyoe. Nyoe kon. Maka bak malam nyoe taulang lom li wasiati Rasulillah. Kita hadir pada malam hari ini karena ada wasiat Nabi di atas iman geutanyoe, di atas Islam geutanyoe. Syukurilah nikmat Allah. Allah Taala ka lheueh neupeulahé Nabi Muhammad, "Laqad mannallahu 'alal mu'minin." Allah Taala telah memberi nikmat kepada orang-orang yang masih beriman. Nikmat apa yang dimaksudkan? Adalah nikmat mendatangkan nabi-nabi, nikmat mendatangkan rasul. Allah neupeulahé nabi, neuutus rasul dalam udeb tanyoe. Yang tugas rasul itu bukan untuk mencari keuntungan, tetapi hanya untuk menyampaikan kebenaran. Ha, yatlu ayatuna, neupeugah lé Allah. Tugas para nabi dan rasul, juga orang-orang yang telah menggantikan para nabi dan rasul, hanya untuk menyampaikan agama Allah. Ha, semoga kehadiran tanyoe malam nyoe tajiak deungoe ubé-ubé tiep watée. Lôn ka lôn peugah bunoe. Ha, bak gurée-gurée tanyoe, bak uji tanyoe, bak para pemimpin panitia, lôn yue meulayeue acara bak awai, pakon bak awai. Hana mangat keu taduek teulat-teulat that. Ilôn hana sehat, lôn ibroe na pih hana sehat, hana teudeungoe meukeupah pih. Nyoe jak bèk putôh syahara, bèk hana mangat. Tang-tang lôn jak khianat di ateueh janji nyang ka lheueh tameujanji ngon ureueng droe. Lôn jak tunaikan amanah beu. Na ikhlas kujak malam nyoe? Hana. Oh ya, apa kupeugah? Hana. Ha, meunyoe droe meunijak lé. Meunyoe teukeudi droe neuga hana jak, pasti neupeugah meunoe kujak lé nyang leukem ini tu pulang buleuen. Itu ke droe jih. Ha, berarti meuhana jak, biar goe jak, droe meuhana ikhlas. Pula goe droe, goe droe. Cuma malam nyoe meunoe, meunyoe lôn ikhlas, kukôh jai keurumpok phala. Nyoe lôn jak meunan hana ikhlas. Rugoe, hana rugoe-rugoe that nyoe. Lagèe ureueng seumayang hana khusyuk, ada hana khusyuk seumayang deh. Paling tidak kita telah menjalani satu perintah. Lôn lawan keumalasan. Berharap lôn jak keunoe na aneuk yatim malam nyoe inoe. Ha, neubi keuseumpatan keu lôn, neubi keuhormatan keu lôn, neuyue salam ngon aneuk yatim droeneuh. Maka lôn beuterima kasih bak ureueng droeneuh. Ha, pakon beuterima kasih? Karena ka neubi aneuk yatim droeneuh keu lôn. Idroeneuh mé-mé tok nyang jai phala meunyoe lôn. Dah kuabi nyang droeneuh. Tajok kujak reuh jinieng. Nak meudeh bèk bak lôn yue jok, neujok droeneuh. Kana riam nyang teukeudi mé hai, yue jak droen, yue jok bak droen. Berarti meunoe, soe gét doa deh. Neupeugah lé Nabi, soe nyang geusôk ulée aneuk yatim, ureuëng nyan geupeuamphon desya lé Allah. Nyang tem geusôk ulée aneuk yatim geupeuamphon desya lé Allah Taala. Nyang geusôk bunoe soe? Lôn kah? Nyang geubri lé Allah Taala keu soe? Itu nonton-nonton keuroe. Ka meunan Nabi, hai kamoe meuwakili bak droen. Hai, tamong syeuruga hana waki-waki. Kiban tawaki tamong syeuruga bak gob, tamong droe keunan syeuruga, ikeu tamong nuraka meunan. Até meunan. Nyan sama dengan meunoe, nan mantong ilée ka deuh, tapi hana peue-peue. Karena nyoe buet droeneuh. Tameudoa bak Allah Taala beuna teubacut-bacut sapo lah. Beugeubri bacut-bacut sapo lé Allah. Nabi ka lheueh neupeugah, nyang geusôk ulée aneuk yatim, seberapa banyak rambut yang ada di atas kepala anak yatim, maka Allah akan mengampuni dosa orang yang menyapu kepala anak yatim dengan kasih sayang. Allah Taala geupeuamphon dosa ureuëng nyang tem geusôk ulée aneuk yatim nyan. Nyan ilôn karena lôn akui droe lôn manusia banyak dosa. Tiep malam, uroe malam, ada hék, ada hék bijak, ada sakét jak. Bubuet. Lôn sedang mencari sesuatu yang na dalam hadis Rasulullah. Karena Nabi ka lheueh neupeugah, aneuk yatim ureuëng gasien, syedara Rasulullah. Aneuk yatim nyan adalah aneuk yang neuakui oleh Rasulullah. Artinya, Rasulullah sangat memuliakan mereka dikarenakan Rasulullah juga pernah merasakan yatim, bahkan bukan sekedar yatim, bahkan piatu. Maka bak malam nyoe, sebagaimana yang neuteupeue lé droeneuh dalam daerah droeneuh nyoe, tapi lôn hana lôn lupa lom karena gohlom lôn jak. Lagée neupeugah bunoe, na pergerakan BMU nyang malam nyoe na tapakat mita challenge, artinya mita donasi. Padub neubri, dub nyang tapeugah bunoe. Lôn silapeh ka lheueh lôn peugah, dan kon lôn mantong meurumpok pahala droe-droe meuteumé. Neupeugah lé Allah Taala, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi sadaqah." Orang-orang yang baik, perkumpulan yang baik dalam ilmu Allah adalah perkumpulan yang ada di tengah-tengah perkumpulan itu ada orang yang mengajak orang lain, illa man amara bi sadaqah. Adak meujuta droe ureuëng meusapat malam nyoe, meureutôh ribée droe ureuëng meusapat, nyoe meunyoe pih tapeusapat mandum, siribée teuna. Keudeh-keudeh u luwa nyoe nyang tabilieng mandum inong agam, tuha muda na siribée teuh, leubeh kadang na. Nyoe ka lôn beudoh lôn. Pakon lôn beudoh di ateueh peurintah, andai kata hana geupeurintah, hana tabeudoh cit. Illa man amara bi sadaqah. Bék rugoe geutanyoe tameusapat keunoe malam nyoe. Tacok laba nyang ka lheueh neubri lé Allah. Nyoe ka tatem jak, na geuneuk cok bonus lé Allah Taala bak beuet geutanyoe malam nyoe. Peue teuma bonus jih, man amara bi sadaqah. Lôn mat mi ilôn, lôn pakat ureuëng droe untuk meuseudeukah. Dan perkumpulan yang gét adalah ma'rufin. Orang yang mengajak orang lain pada kebaikan, orang yang melarang orang lain pada berbuat kejahatan. Yang terakhir, islahin bainan nas. Tanyoe tameusapat, taduek rapat bak saboh teumpat. Peubuet kon tapeupake ureuëng. Islahin bainan nas, mendamaikan orang yang sedang bertikai. Wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah. Siapa yang berbuat demikian, tapi bukan karena cari-cari muka. Siapa yang berbuat demikian karena mengharapkan ridha Allah, yabtaghillah. Wa man, siapa saja yang berbuat demikian, yaf'al dzalika ibtigha'illah, karena mengharapkan ridha Allah, fasaufa nu'tihi ajran 'azima. Uroe kiamat Allah Taala geukeubah syeuruga keu geutanyoe. Maka kepada panitia, neuci jak. Nyoe pahala insya Allah Taala, soe le pahala dua teuk. Insya Allah Taala sadu. Neupeugah droe mangat that droe Nabi ya. Habéh péng kamoe pahala sadu. Meunyo bék mangat lôn, ék droen keunoe kujok seudeukah lôn. Allah Taala ka lheueh geumeujanji meunan, maka kepada panitia, neutulông jak. Ho tamé seudeukah nyan Nabi ya, kon keu aneuk yatim lôn. Kalau lôn peugah lôn hana lôn peue céléng kawan nyoe, nyan tanggong jaweueb droe keu lôn lah. Ka lôn teurimong nyang pribadi-pribadi lôn. Soe nyang tem jak, jak bergabung silahkan. Tapi mi jak hu-hu céléng bak acara na. Makanya lôn peugah tanyoe kon sombong. Bék sampai na kejadian dalam masyarakat geutanyoe, andai kata na trok ureuëng jak peubloe nan dayah lôn, jak peugah Rohul Mudi, Rohul Mudi, aneuk yatim Rohul Mudi, ureuëng jak mita sumbangan gak cok mek, gak cok surat geuba, nyan hana tayue lom. Teukeudi meunyo ka payah kujak, kuhue céléng hana lé kuteupeue bi kawan nyoe, nyan kon ureuëng laén kujak, kujak droe ku. Sabab meunyo ijak ureuëng laén, Han neubi di, han neubi le. Meunyoe kujak lôn rumoh neuh, neujok 5.000 kusurak. Pasti le neubi. Ha, meunan lah kira-kira. Gohlom tayue jak. Nyoe céléng malam nyoe kon keu aneuk yatim jih, kon keu aneuk ureuëng gasien nyan nyang meusapat-sapat di dayah, teutapi nyoe céléng malam nyoe untuk rumoh BMU. Diban hi rumoh BMU nyan, Nabi, ya? Nyang pat nyang sagoe nyan nyang teungoh tapeugöt. Bunoe na lôn tanyong bak rekan, bak Teungku Muhammad, pat lé rumoh nyan, dudoe geupeugah nyan pat, geutanyoe rumoh teuh. Rumoh aneuk yatim piatu nyang meureumpok tanoh lam sagoe nyoe. Nyan tanoh-tanoh tabloe mak. Nyan rumoh bantuan nyan kon bantuan yang bersifat proposal, artinya kon dari pemerintah. Tetapi nyoe péng céléng nyang droeneuh jok malam nyoe. Tameudoa bak Allah Taala péng malam nyoe beuseb keu dapu. Sabab nyang ditangani lé BMU rumoh. Na aneuk yatim piatu, meunyo hana salah lôn, awaknyan saboh tujoh bantu. Nyang saboh mantong lam lingkue kakak, inong sidroe aneuk yatim piatu nyan, nyang agam, meunyo kon limong, nam droe. Nyang sidroe nyang agam, até ban-ban meuninggai mak jameun, ka lheueh lôn jak cok, lôn puwoe keudeh Rohul Mudi, tapi payah lôn puwoe balek. Payah puwoe lam keunoe gampông. Pakon payah puwoe gampông? Jih iklik sabe-sabe tinggai keu adék, lôn maklumi. Karena mak hana, yah hana, nyan ban-ban meuninggai mak ureueng nyan. Phôi lé meuninggai ayah, dudoe meuninggai mak. Meuninggai mak i Batam watèe nyan. Geupuwoe janazah keunoe dari Batam. Ha, hana tanoh geumacut, nyan tanoh-tanoh tabloe. Maka bak malam nyoe lôn ka trok keunoe. Berterima kasih yang setinggi-tingginya dengan kalimat alhamdulillah. Hanya dengan rahmat Allah lah kita dapatkan kemudahan yang begitu besar daripada salah sidroe warga geutanyoe nyoe. Habaib. Tulusnya beliau. Na tanoh Habib inoe lam sagoe nyoe. Ha, jadi tanoh beliau lah. Neupeumurah ala kadar, neupeumurah beutôi-beutôi murah. Neulakèe péng bacut. Óh watèe dudoe kheun ureueng sagoe nyoe, kon meunan geupeugah. Jadi, nyan geukheun bak peungurus BMU, neupeugah tadi bak Abiya Ujeunieb, berarti bèk geupakèk péng Abiya untuk bloe tanoh. Ilôn ka lôn puwoe céléng. Untuk jak bloe tanoh aneuk manyak nyoe, ukuran lé rumoh, ka lôn mulai puwoe céléng. Dudoe geupeugah lé ureueng inong, masalah tanoh nyan tatanggong jaweueb lé geutanyoe ju keudeh. Tameulipèe-lipèe péng bacut-bacut sapo, hareuga jih padub, tajok keu ureueng po tanoh. Jadi péng bak Abiya nyan, bah geupeugöt rumoh ju keudeh. Tanyoe pih laén hai tapeugöt, alhamdulillah. Nyan daripada arahan Bapak Camat, daripada arahan tokoh-tokoh masyarakat yang na di sinoe. Beginilah yang kita inginkan sebenarnya. Ya, nyoe nyang teungoh tainginkan. Pakon tapeugöt pembelaan lagèe nyan? Meunyoe andai kata hana tapeugöt pembelaan, hana teumpat duek mak. Nyoe lôn peugah bak droen, droen gohlom keujadian, droen kon hana neungieng meunan. Artinya, aneuk tanyoe kon yatim, aneuk tanyoe kon mutui. Tapi meunyoe malam nyoe ma ngon yah hai aneuk geutanyoe, tanyoe ngon yah hai yah ngon ma, geucok nyawöng malam nyoe lé Allah Taala bandua teuh, singoh beungoh aneuk tanyoe jeuet keu yatim piatu. Soe cok aneuk manyak nyan? Hana peue-peue aneuk tanyoe yatim, hana peue-peue aneuk tanyoe mutui, hana peue-peue aneuk tanyoe yatim piatu, hana peue-peue tanyoe jeuet ureueng gasien. Meunyoe dakwah Rasulullah mantong berjalan dalam kehidupan masyarakat. Man uroe nyoe karena dakwah nyoe ka gadôh, kita telah menggagalkan misi dakwah Nabi Muhammad. Mandum gagal geungku baju-baju teuboh. Lé ureueng nyang na ileumèe pih gagal geusampaikan kadang. Lé pemimpin gagal geusampaikan agama. Lé ureueng kaya gagal berdakwah dengan hartanya. Lé geutanyoe ureueng gasien juga gagal memahami agama Allah. Göt donya karena göt peuet unsur, göt ileumèe ureueng além, göt pemerintah, göt ureueng kaya, saba bak ureueng gasien. Ilôn meunoe bak lôn bayang-bayang, karena na peungalaman cit ilôn sidroe lôn. Na meugah göt jameun 3 thôn nyang ka u likôt, salah sidroe aneuk ureueng Aceh nyang teupèh kehidupan, akhirnya sempat meninggalkan kepercayaannya. Gadôh iman ngon ipai Jakarta. Si Samso. Viral jih watèe nyan bak YouTube, viral jih watèe nyan bak Facebook. Ilôn hana lôn turi, jih hana lôn tupai gampông. Tetapi nyang seudeh that lôn, watèe lôn dudoe lôn teupeue, lôn jak seutôt bak media, lôn deungö bahasa ubé raya kamoe. Peue kheun jih? Dan dudoe lôn tanyong ilôn peurtanyaan jih, haba jih nyang na bak abéh. Hana kuwoe lé lôn u Aceh. Hana kutamong lé lôn lam Islam. Kacok agama-agama keudeh keu kah. Uroe nyoe watée lôn ka meunoe ka kapakat woe lom bak thon. Beudôh ureuëng Aceh ladôm teumeunak bak Facebook lakée koh takue gob nyang ka teumé ka ték-ték keudeh. Aneuk manyak murtad nyan. Bang, bék neulakée-lakée lakoe koh, bék neulakée-lakée koh takue gob barangkaho. Putra na tajok geutanyoe keu jih. Apa yang telah kita berikan untuk dia? Na tatu'oh tanyoe nasib udeb gob. Meunan geunaréh geujok lé Allah. Makanya aneuk yatim ureuëng gasien geutitép lé Allah Taala bak geutanyoe. Lôn beudasarkan peungalaman nyan, uroe nyoe jih mantong sajan lôn. Watée dipeugah, watée meurumpok ngon lôn jih geuintat u dayah lé Haji Uma beserta kawan-kawan watée nyan, neujak intat u dayah Darul Mudi hana lôn inoe. Karena teungoh na pengajian di Malaya ngon ayah di Jeunieb, pengajian, bunan dakwah sosial, masalah pergerakan BEM UI di Malaya, lôn woe inan barô meurumpok ngon jih. Lôn peugah, "Adoe meutuwah, bék lé kamarit kah hana syara ma keu Aceh. Bék lé kamarit hana syara ayah keu Aceh. Na lôn aneuk meutuwah mantong. Meunyoe hana kapeucaya keu ureuëng laén, kapeucaya keu lôn. Insya Allah lôn siap kupasang badan keu kah. Bék kajak taho aneuk meutuwah." Jih uroe nyoe teungoh dibeuet di Darul Mudi. Dan lôn berharap, banmandum berharap, na meudoa bacut sapo jih beu-istiqamah. Meunyoe ka jeuet ikheun kitab, ka jeuet i kitab bak mubacut, keujak ukeue mungken keu geulantoe lôn jih kuyue jak dakwah. Ngon ipeugah peungalaman, pakon cara jih, kiban keujadian sampai jih rhot u luwa nyang hana tainginkan lé geutanyoe. Mungken meunyoe jih peugah leubeh meurasa geutanyoe. Bah iceurita lé jih, tapi bék diceurita haba bahasa nyang hana dasar. Na dali agama sajan, na hadih meunyoe ka jeuet jih. Lôn cok keusimpulan beserta kawan-kawan di ateueh arahan gurée-gurée, di ateueh amanah nyang ka neuyue peujak lé ayah di Jeunieb. Lôn seulaku keutua harian dalam BMU, lôn treun dalam bah nyoe, kareuna padum-padum goe geutanyoe lam dua-dua thon nyoe nyang lhée thon nyoe. Uroe nyan ka na cit 14 rot imeum. Na sidroe ureuëng, gobnyan geuteubiet daripada Islam gara-gara han ék lé geubayeue péng simpan pinjam. Keu lheueh buet geutamong keunan. Nyoe teungoh program gob. Meunyoe aneuk yatim ureuëng gasien han tatem peutimang lé geutanyoe uroe nyoe ramé-ramé teuh, singoh até trok gob jak jok bantuan, "Ahsin ilan nas tastahbib qulubahum," kata Rasulullah. Siapa kalau kamu ingin dia itu dekat denganmu, berbuat baiklah kepada dia, pasti kamu akan mendapati hatinya. Kan nyang meunan kan? Sering-sering tapeubuet gét, tapeubuet gét. Ahsin ilan nas, berbuat baiklah kepada manusia, maka kamu akan mendapatkan hatinya. Nyan payah taakui, ku Nabi hana mungken geupeungeut tanyoe. Si hana sulet bak Rasulullah. Dan nyoe lagée nyan, nyoe geutanyoe nyoe kana peungalaman cit baju-baju sapo bak masalah ahsin ilan nas. Lé ureuëng agam meurumpok dara barô, baka meurumpok dara barô, na geumeuseudeukah-meuseudeukah kacang di jaba dakwah. Nah, dia doi peugah lé tinong nyan, memang kok geuh ka abang nyan. Nyan ka teupeh. Ha, nyan berarti ka keunong ék teudeuh. Ka jiteupeue peugah. Ha, oleh nyan sigoe-goe teumé ka panyang reuncana, meuseuteukeuh hai kamoe dua bujroh. Bék jeuet keu desya. Beudôh si agam nyan jak u rumoh. Ha, dudoe geudeungoe-deungoe lé mak bui lé teuhing-hing, ha, hana ipeugah-peugah sinan nyan. Kamoe nyang teukeudi na ureuëng kamoe peurintah keu jak keunoe. Ka ipeugah. Ha, bak si agam nyan, geuyue lé mak lôn, geuyue lé ayah lôn u rumoh. Bang putra kumé, ho neumé ju bang barang-barang kapeue. Keu bang droe hana teupeugah haba, tapi keu bang nyan kok gét-gét ipeugah. Beudôh aneuk agam nyoe jak u rumoh yah jih. Mé saka sikilo, mé rukok-rukok udang garam meusideungoe bungkôh. Ha, mi caluek barô meusaboh bungkôh. Nyan ka peugah-peugah, "Ahsin ilan nas tastahbib qulubahum." Dudoe ka geudayang lé yah, mangat-mangat that meurumpok dara barô. Dudoe ka geupeugah, "Ayah, meunyo ka yakin ka bijak ayah ka keunoe." Jeulamé hana payah le-le that. Dua-dua mayam sideungoe kacok ju keudeh. Ha, singoh tapeutupat lom dua keuh. Hom keu inan. Tastahbib qulubahum. Nyoe nyang hana tacok, tanyoe icok lé gob treuk. Nyoe awak nyoe ka na yatim meunoe nyang cék-cék nyoe. Uroe nyoe jih yatim beuh. 40 thon ukeue jih jeuet keu ureuëng hebat, jeuet keu ureuëng hebat. Dan 40 tahun yang akan datang, dia akan menjadi orang kaya. Cuman yang perlu kita tanyakan, kayanya melalui bagaimana? Peue kaya gét, peue hana gét. Nyoe awak nyoe teungoh na nyang jeuet keu pemimpin. Na nyang jeuet keu keuchik gampông nyoe pajan. 40 tahun kemudian, setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Cuman kita menunggu waktu. Keuchik lawét nyoe, 40 thon ukeue, Hana lé jeuet keuchik, ka jeuet keu arwah. Tinggai keu pane na ureueng treb-treb that umu udép. Hai jam doa mupanyang umu, tapi adak panyang that umu nyang peuet ploh thôn keuh hana jeuet keu ureueng lé. Hana geuthèe lé pui luwa, pui dalam tapeuduek lam ujeuen geupeugah, geupeugah gobnyan lam hubong. Hai meunoe umu 95 ka. Ureueng hana deuh taeu lé, hana lé teurasa kaso ngon bandeuet rieng. Nyoe dan nyoe ureueng ka tuha-tuha kana, nyang hana geuibadat di Jawa ai. Ha, teukeudi adak udép meunyo teuka 90 thôn watèe, hana geubeureh deulé. Nyoe awak nyoe teungoh nyang jeuet keu peumimpin, maka didiklah mereka. Ilôn lôn jak-jak lawét nyoe, lôn jak peugah, nyan awak nyan aset beuh. Nyan aset ureueng beriman, aset geutanyoe ureueng Islam. Ureueng gasien-gasien nyoe syedara geutanyoe nyang ka lheueh geujok lé Allah Taala. Seumoga péng malam nyoe, meunyo neutanyong padub Abiya habéh péng keu dapu, na lôn tanyong bak nyang peugöt gamba, artinya arsiteknya BMU, andai kata meuteun teukeudi tatamah dapu beu, dapu ala kadar, bèk lagèe tajok bilék keu aneuk dayah, padub treuk habéh péng. Geujaweueb Abiya paleng kureueng habéh péng 15 juta. Ilôn berharap malam nyoe péng nyang meurumpok di sinoe bèk takirém lé ho laén. Meunyoe trok péng 15 juta, meusiribèe hana lôn puwoe jiôh lôn jok bak bendahara, maka malam nyoe takalon panitia nyang peugöt rumoh BMU ataupun takalon pengurus malam nyoe akan tatitip cuman tapeuet laporan keudéh. Seumoga dapu aneuk yatim piatu nyang teungoh tapeugöt rumoh lawét nyoe ngon pergerakan BMU nyan jih meurumpok dapu bantuan ala kadar bak geutanyoe. Uroe nyoe yatim aneuk gob, singoh yatim aneuk tanyoe. Mam nyan ada. Abiya pane péng teuma neupeugöt rumoh nyan. Nyan ata kuhue céléng cupo ipai Jawa. Thôn nyang ka u likot na pengajian lôn sibuleuen, dakwah keliling. Pengajian keliling, safari pengajian idéh di Pulo Jawa. Na meurumpok rumoh na padum boh. Rumoh aneuk yatim piatu nyoe seudeukah daripada syedara-syedara tanyoe, ngon-ngon tanyoe, aneuk-aneuk keumuen tanyoe, walaupun hana neuturi. Masyarakat Aceh, khususnya yang berdomisili di Tanjung Priok. Persatuan Ureueng Aceh Tanjung Priok lah bak malam beuet di Tanjung Priok, lôn peugah beurita teuntang yatim piatu. Lôn kheun bak ureueng nyan, tanyoe gara-gara yatim jameun, rhot uroe nyoe keunoe lam rantau. Gara-gara gasien teuidéh i gampông, tabeudôh taplueng keunoe u Jawa. Mantong na syedara tanyoe ipai gampông, bèk lé neupaksa aneuk yatim nyang na di nanggroe. Awak nyoe tayue seutôt geutanyoe dalam rantau. Bèk lé, ka sép geutanyoe meurantau. Bèk neupaksa awak nyoe untuk jak meurantau, baik agam dan inong. Pakon? Han seulamat nyan. Hana seulamat agama, indri. Man kiban cara awak nyan inoe gampông, mereka harus ada pendidikan. Awak nyoe harus ada pendidikan yang normal. Lôn ka meubuleuen meuthôn ka lôn peugah, hawa ku that-that nyoe lam ulèe nyoe nang ka jeuet cupo hana teumbon-teumbon kulé nang tukang. Meunyo lagèe nyan pikiran ku memang han teumbon, tinggai preh tinggai. Beurang kapu aja tapajoh. Ijok lé ureueng formaton, kaca-kaca ku jeuet, beumeuton jeuet, han teumbon teuh. Pakon? Han seungab-seungab pikiran. Karena beuban nyang na lam ulèe ku uroe nyoe rayeuk. Pakon kuat teumikir lagèe nyan? Lôn umat Nabi Muhammad kupeugah droe ku. Ka han ék kubi ngon teunaga, kubi pikiran ku uroe nyoe. Lôn ci infak pikiran. Saya sedang bermimpi. Tetapi saya yakin nanti pada suatu ketika akan ada perubahan. Nyang na dalam ulèe lôn malam nyoe sampai ngon malam nyoe. Tiep-tiep malam kupeugah that-that, han bosan ku. Oh, hai geudeungoe lé ureueng hana masalah. Lôn tugaih peugah, malaikat geudeungoe. Geucatat. Putra biya nyang na lam ulèe droen, nyang na lam ulèe lôn cupo nan leubeh. Lôn hawa ku that-that, nyan lheueh kungieng-ngieng Rohul Mudi beuh. Lheueh lôn kalon aneuk miet nyoe Rohul Mudi dengan bermacam warna. Na yatim, na mutui, na fakir miskin. Nyang na aneuk miet nyang memang hana teurimong peugah bih. Macam model. Uroe Minggu baroe trok bak kuboh, trok kuboh trok, di makheunong. Makheunong masa. Ite makheunong nyai, trok barokon kudeungoe-deungoe makheunong, kupikir raya panyang ureueng. Awak teh trok u dayah jeuet pasoe dompet. Preman na budok. Bèk oi. Uroe Minggu trok u dayah, malam Senin, igeureutak dewan guru lôn. Uroe Minggu trok, poh 4 trok, poh 4 trok u dayah, leupah geuwoe lé ureueng intan, ka neuwoe. Tinggai jih nyan deh, ribet keudroe. Maghrib angkat tamong lam meuseujid, ijih tamong cit. Lheueh seumayang Maghrib, hana mangat pikeran, ibeudôh itreun. Ka iwét-wét na i luwa, na bak trai meuseujid, na ka itipak-tipak na beutôi keudroe. Geuteumé lé seksi jamaah, "Hai ma keunoe, ka katreun na goe kah?" "Kutreun lé." "Ma keupeue katreun magang thai, gob teungoh meureutéb, Pak, nan teupue jaweueb." "Hai Teungku, ikei hai kupike seulaweuet meunan-meunan." "Peue kapeugah?" "Nyo, hai kupike ikei seulaweuet meunan-meunan. Tadeungoe ikei." Geupeugah dewan guru lôn gatrét. Hantom geudumpok bahasa, hantom kudeungoe ikei seulaweuet meunan-meunan. Beungéh geuna, sakét até geuna, meunyoe geupeusabe pu, gobnyan-gobnyan jih ma keunoe. Udah geujak lé. Geulapor bak lôn, "That gawat Abi hai ma keunoe." "Pu, itu droe ku keunoe." "Ui peugah." Hai kutamong peugah-peugah that katreun. Hana wirid bunoe. Mampu itu. Hai kupike ikei seulaweuet meunan-meunan. Oh, ka budok jih kupeugah. Hoi ka. Singoh lôn teumé tu. Nyan baru meurumpok ngon lôn phon. Nyan ka meuwét-wét jih mang saboh nyan. Ithée lé ureueng. Itu peue jih nyan meunan. Ijak uroe Hul Mudi kali ni abeuet. Ineuk jak manoe lam kulam reunang nyoe. Ha, ikei hai kupike nan bak dayah nyan bak nan kulam reunang. Ha, maka abeuet kah? Aku lé. Nyoe na dayah han lôn cok meumasalah. Nyan jih aneuk miet ka lewat beuhe. Meunyoe teukeudi hana tacok rayeuk bacut treuk ék mata bagi. Jih nyan aneuk geutanyoe, umat Nabi Muhammad. Maka selamatkan mereka supaya kita selamat. Tanyoe dua uroe teuk meuninggai, teutinggai aneuk teuinong, awak nyoe meungon sabe keudroe-droe. Sudah cukup, sudah cukup banyak. Sudah cukup banyak pengalaman yang ada. Lôn nyang na lam ulée kucupo kan, beuna dayah nyang memang khusus menangani aneuk yatim, aneuk fakir miskin seluruh kabupaten, beuna dayah nyoe saboh. Man pane péng Abi tapeugah dayah nyan, bék talakée bak pemerintah, hana péng ni. Pane péng bak pemerintah? MeuBLT rah na ngai ju lé. Nyang beutôi buka. Nyang teukeudi jai péng pemerintah, hana ka hana meunoe udeb. Mapakan sampai meunoe? Oh, nyang benteng maklum, hai pergi lu mah. Nyoe ilôn na kubi ada droe. Ilôn na program droe, keuneuk gaji bak jilok-jilok program gob. Lôn han kutem, udeb lôn ipeugét program di ateueh rueng lôn lé ureueng laén, kutem lôn. Lahé bak ma droe ku, abéh breueh ma droe ku, kupat hayat peugét program gob teukok lôn, peugét program, peugét program teukok droe. Tanyoe ureueng Aceh, tanyoe ureueng Islam, di saat kita tidak punya program sendiri, maka kita akan diprogram oleh orang lain. Di saat kita tidak bisa bangkit sendiri, maka kita akan direncanakan oleh orang lain. Nyoe kan kata rasa dia orang bukan. Nyoe tanyoe manusia, manusia tiga kompanyo. Peugah barang kapeue jeuet, nyoe tanyoe korban, korban program, program gob. Program tu ulée geutanyoe ikut suara, ibeudôh jih ka beureh. Lôn piôh-piôh han kutem. Trép dah. Nyan kukira-kira bak ulée ku kon, adak barang kapeue pih ka ilôn nak kupajoh bui rumoh jih, ku patéh jih. Adak barang kasoe pih han kupatéh. Putra man kiban cara tapeugah dayah nyan Nabi, nyoe ka lagée nyoe cara. Nyoe kan ka tangieng asé. Ngon péng 10.000 sapo, nyoe malam nyoe, nyoe ka hék ku kupeugah. Bék sampai dubnoe ramé ureueng jai-jai péng inong bak geutanyoe bék tapeukriet droe teuh. Kon keu aneuk yatim lôn beuh, keu syedara droeneuh. Maka itu ladang amal geutanyoe. Ha, ngat seunang nyoe awak nyoe. Meunyoe teukeudi ka seunang singoh jeuet tapeugah haba, nyoe ka beuet. Nyan hana tajok sapeue kiban tapeugah. Nyoe keuh lagée nyoe cara nyang teungoh tapeugah. Meunyoe ureueng Aceh geutem meuseudeukah, nyoe nyang na lam ulée lôn lagée nyoe. Meunyoe ureueng Aceh geutem meuseudeukah 10.000 sapo bék seuntoh, 10.000 mantong. Sibuleuen 10.000, sibuleuen 10.000. Bandum ureueng Aceh jok. Nyang bék tapeugah hana péng tanyoe meu-10.000. Meunyoe kriet tanyoe singoh tan. 10.000 péng sibuleuen tamita hana meuteumé, bék lé neuduek inong ku. Neujak keudéh u Jeunieb aku santun lôn. Kon sombong. Fitnah péng nyan, teuma han tabi. 10.000, man putra lheueh ngon péng tameuseudeukah 10.000 biya. Meunyoe sidroe watée tameuseudeukah han lheueh. Meunyoe 10 droe han lheueh. tapi ubena ureuëng Aceh meuseudeukah mandum, nan duduek jeuet pèng. 10 ribèe dikali deungon 6 juta jiwa masyarakat Aceh. Ureuëng Aceh 6 juta droe ngu. Nyang mantong gak-gak ulèe, nyang gohlom teupèh siblah. Bèk tapuroh awak jalan kakap. Nyang tapuroh jalan kakap le lom. Nyang awak nyan pih nyang ka tamong-tamong keunan gara-gara masalah nyoe cit. 10 ribèe sapo takali 6 juta, itu biet pèng hai cupo 60 miliar. Dubna pèng 60 miliar nyan, Nabi, ya. Meunyoe tasipreuk lam lampôh meulasah, mirah lampôh meulasah. Jai that-that pèng nyan. Mbak nek dah tom tahu. Meunan harab hana tadeungoe, meutatuléh harab hana meu'oh. 60 miliar sibuleuen, 10 buleuen 600 miliar. Sithon 700 miliar. 2 thon 1,5 triliun. 1,5 triliun. Sithon mantong tapeusapat, meureumpok pèng 700 miliar dalam sithon, ka jeuet tagrak buet. Teuma soe tem tapeusapat pèng 10 ribèe nyoe? Soe tem jok, soe tem peusapat? Ho tamé pèng nyan teuka meusapat, Nabi, ya? Pèng jok bak lôn. Nyan jok bak lôn, ilôn pèng hai kupeutimang ipak buet droe kudu. Tacok pèng 700 miliar nyoe tabagi sama rata. Saboh kabupaten tajok 100 miliar. Dari Kuala Simpang phon tabagi pèng. Takalon peungurus idéh nyoe pat pèng droeneuh 100 miliar. Ho lôn mé pèng nyoe, mita tanoh. Geubloe tanoh 20 hektar. 10 hektar keu ureuëng inong, 10 hektar keu ureuëng agam. Leubeh pèng 80 miliar. Cok pèng 20 miliar teuk peugöt bilék awak agam. 20 miliar teuk peugöt bilék awak inong. Barô habéh pèng teupeu 60 miliar. 60 miliar habéh pèng, 440 miliar teuk ho tamé. Peugöt meuseujid, meu 20 miliar. Saboh keu aneuk inong, saboh keu aneuk agam. Untuk pergerakan pertama, kubah ilèe meu 10 miliar. Tabloe keubutuhan nyoe. Ubena aneuk yatim, aneuk ureuëng gasien nyang na di Kuala Simpang, nyan inan di dayah nyan beuet. Padum ribèe droe na aneuk miet nyang na lam kabupaten nyan nyang hana lom na peundidikan, nyan inan di dayah nyan beuet. Bak dayah nyan beuna sikula, bak dayah nyan beuna ileumèe agama, bak dayah nyan beuna lagèe-lagèe peundidikan laén. Aneuk yatim hanjeuet wét-wét lam gampông. Keuchik geukoordinasi deungon polsek, maka ureuëng polsek lah nyang akan treun dalam masyarakat, nyang cok aneuk yatim nyoe, cok aneuk ureuëng gasien, mé keunoe bak dayah. Mereka cuman belajar. Padum thon ibeuet? Kon 3 thon, kon panti asuhan nyan. Tapeubeuet sampoe ngon malém. Nyang inong beuet blah inong, nyang agam beuet blah agam. Óh watèe ka raya singoh, tapeugöt peulami beuraya, tapeukawen sabe keudroe-droe, jeulamé teuka hana payah. Keupeue jeulamé ada sabe yatim? Meu 2 thon tapeukawen ureuëng, ka peunoh dayah kan? Na aneuk miet inan meu 2 ribèe droe, sigoe lahé tujoh tu 2 ribèe boh. Han sép ayo umu. Santôn umu mandum. Nyoe kan haba bangai bak biet-biet nyoe. Ilôn sabe-sabe kupeugah. I Aceh Timu tajok 200 miliar, sampoe trok u Banda Aceh ilèe phon. Meunyoe mandum aneuk miet ka na beuet, barô nyoe syariat Islam. Nyan na bèk peugah-peugah ata nyan. Man pajan tameulai peugöt ata nyan biar. Meunyoe hana tameujok-jok han göt. Dan bèk neujak peugah program nyoe bak barangkasoe, ipeukhéb. Karena nyoe program, program nyang tapeugöt nyoe program menyelamatkan umat. Ramé ureuëng han geutem. Meunyoe tapeugah bak pemerintah, han sép lagu, han sép pèng. Pèng nyan na bak umat, maka coba syedara meutuah. Nyan tiep buleuen tapeusapat 10 ribèe, 5 ribèe. Biaya makan awak nyoe, biaya keubutuhan di dayah, tajok ngon pèng seudeukah nyoe, insya Allah beureukat. Nyan barô Aceh nanggroe Darussalam balek, barô Aceh nanggroe nyang peunoh deungon syariat Islam. Nyan ureuëng mé ka taibeuet mandum. Ka ibeuet mandum ka göt akai, nyan ka bèrèh. Nyan toke sabe gadôh. Putra nan, punai toke bodrek gadôh, toke panadol gadôh, awak jieb cupung cap rimong leubeh-leubeh, hana peue-peue deh. Peugöt, ka sehat. Nyan ka aman nanggroe, nyan ka meunoe cara apa aman? Dan nyan ka merdeka. Hana jadeh merdeka kan gara-gara ureuëng deuk-deuk droe. Pakon deuk? Karena han sép ileumèe, hana kesabaran. Tadidik awaknyan beujeuet keu buet, nyan ilôn lumpoe. Nyan ho nyang kujak paléng kuduek ilôn nyoe kupeugah. Nyang neupeugah hase, rumoh bambu tapeugöt ngon péng 10.000. Ngon péng 2.000 sapo. Ngon péng bacut-bacut sapo. Syedara tanyoe ipat nyang na i Tanjong Priok. Péng Tanjong Priok rhot keu rumoh aneuk yatim piatu nyang teungoh tapeugöt nyan. Óh lheueh nyan na péng di Semanan Kalideres. Ho tapeugöt rumoh nyan? Rumoh aneuk yatim nyang na ipat di Peunteuen. Ka lheueh tajok lôn gunci. Teuma rumoh sinyak nyoe teulat lheueh kareuna teulat meurumpok tanoh. Alhamdulillah nyoe ka na tanoh, tameudoa malam nyoe beuseuleusai, beuna dapu aneuk meutuwah nyan. Meunyoe teukeudi han tatem peulaku-peulaku cara meutuwah, bék lé neupeugah nyoe tapeugah jih, rugoe lé geutanyoe udeb lam dunia nyoe, tapeugah droe umat nyang hebat, tetapi kenyataannya kita masih sedang menonton orang yang sedang kita besarkan untuk terus berbuat maksiat. Na'udzubillah min dzalik. Nyan ka lheueh lôn peugah ala kadar. Nyan ata nyang lôn peugah nyoe bék neupike kujak boh-boh watée aku peugah ata nyan. Peugah lé Abiya gak peugah-peugah ata nyan bak geutanyoe. Ha, nyoe teungoh kudakwah. Dakwah menyelamatkan umat. Misi Rasulullah adalah menyelamatkan orang-orang yang telah beriman kepada Allah. Meunyoe han tapeuseulamat, maka hancurlah kehidupan awaknyan. Ka, malam nyoe tabeuet lé. Hana panyang that. Ayat nyang tabaca bunoe kon, watée phon taék, nyan meunyoe tapeugah mandum hana abéh. Maka sigohlom tamulai peugah ata nyoe. Sekali lagi saya berterima kasih kepada segenap para panitia. Baik daripada kalangan ureuëng tuha, kalangan ureuëng muda, baik daripada Teungku Keuchik beserta jajarannya, pemuda beserta jajarannya, para donatur, simpatisan, dan semua yang telah berhadir, bandum masyarakat, muslimin wal muslimat, wabil khusus aneuk yatim dan fakir miskin nyang na di sinoe. Semoga geutanyoe mandum roh dalam kawan orang-orang yang diberikan kesempatan oleh Allah mengamalkan wasiat Nabi Muhammad. Dan takzim wa ikraman yang sangat-sangat mulia kepada ureuëng syik geutanyoe bersama, pada ureuëng syik ureuëng Aceh, ureuëng syik daripada masyarakat, bahkan di luwa Aceh, kepada ureuëng syik geutanyoe, Ayah di Cut Trueng beserta keluarga dan segenap dewan guru nyang na di Darul Ma'arif dan para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian nyang na dalam sagoe geutanyoe, dan mandum gurée-gurée majelis taklim nyang ka berhadir nibak malam nyoe. Tameudoa bak Allah kepada mandum gurée-gurée geutanyoe nyang beuna dalam lindungan Allah, beuneubri kesehatan, beuneubri kekuatan untuk neupeutimang agama Allah. Semoga geutanyoe nyoe roh dalam bahagian orang, kalaupun kita tidak alim, tapi kita termasuk dalam muta'alim. Andai kata kita juga tidak sempat, semoga kita termasuk dalam perkataan Rasulullah, sami'an, orang yang mendengarkan agama. Kalau seandainya juga tak mampu, maka jadilah kita orang yang muhibban terhadap ilmu agama Allah. Nyoe geutanyoe, tanyoe kon alim, tanyoe malam nyoe kon muta'alim. Mungkin geutanyoe nyoe adalah sami'an. Tapi na di antara geutanyoe nyang hana mampu geusami'an. Pakon hana mampu geusami'an? Karena gobnyan hana teunaga untuk geujak keunoe malam nyoe. Tapi beliau muhibban. Kiban cara muhibban? Ngon cara neubri fasilitas bak malam nyoe. Nyoe mandum terlibat. Ureuëng phon, gobnyan geubi phon malam nyoe keu geutanyoe karena muhibban terhadap ilmu agama. Semoga beugeumeuseudekah dengan sempurna, hana payah riyeu. Tapi bék hai. Sayang, kukutuh talawan dan hana ngon meugeubloe bidi. Ha? Mubacut tajok. Ha, artinya nyan kaya muhibban. Muhibban karena sayang. Ha, karena sayang keu mandum-mandum tanyoe. Ha, tapi hana geumé ho laén, hana geumé dan alasan, ka geujok. Semoga beliau roh dalam muhibban yang sebenarnya. Olehnya, tanyoe nyang na-na pih nyang ka tabagi-bagi baju-baju sapo. Na syedara tanyoe teupeu nyang hana geujak keunoe. Kiban cara tatulông ureuëng nyan, maka berbagilah. Ilôn hana kupeukriet droe keu teungku ngon paket nyoe. Hana lôn peukriet droe, karena kon mandum ureuëng geureumpok jak lagée geutanyoe. Eh, na ureuëng lam rantau ipat. Eh, pat di Amerika ureuëng, di Inggris. Ini na dayah ini. Tapi meugeureumpok beuet meusiat, na huköm bacut, nyan ka jeuet tabri keuseumpatan keu teumanyong bacut. Andai kata hana teujawab, na ureuëng jaweueb nyoe. Di Aceh uroe nyoe ka na lembaga nyang bertanggung jawab menjawab huköm Allah, geubantu tanyoe masyarakat. Alhamdulillah, dengan kecanggihan media uroe nyoe. Nyoe pat nyang toe ngon geutanyoe. Lajnah Bahsul Masail Darul Ma'arif nyang ka diakui tingkat nasional. Keudeh ukeue na dayah Blang Blah deh. Óh lheueh nyan na Lajnah Bahsul Masail dayah Babussalam jinie. Óh lheueh nyan Bahsul Masail dayah Mudi Mesra Samalanga. U barat lom dayah Bahsul Masail nyang na di Darul Munawarah. Di situ khusus. Na gurée khusus. Gurée nyan hana geuseumeubeuet di dayah. Tapi beliau aktif 24 jam, geubuka kitab, geubuka kitab. Nyang hana muphom geutanyong bak gurée-gurée laén. Andai kata na pertanyaan, neuketik mantong pakon, inoe neuketik, inoe iteubiet. Lajnah Bahsul Masail Darul Ma'arif, Raudatul Ma'arif, iteubiet di dayah Cetru. Meunyoe na huköm nyang gohlom teujawab, geutanyoe nyang teungoh taseumeubeuet kadang hana göt jeuet teulé ka tuwoe teuh. Nyang bék roh meupeulingkeue kitab, meupeulingkeue huköm. Tanyong ju ho nyang toe, nyan na ureuëng inan 24 jeuem geuduek dikeue kitab. Cuman meununggu kapan datang pertanyaan. Paléng-paléng lheueh tanyoe teumanyong, geulakée watée siat meu-15 20 minét, dang geulop kitab. Nyan ka saboh kitab geulop. Puluhan kitab, puluhan niskah kitab akan geubuka, geupeugét perbandingan, geucok keusimpulan, neucok jawaban nyang paléng sempurna nyan, nyang leungkap deungon ayat dan hadis, geujok keu geutanyoe nyang tukang teumanyong. Dubna teungku mudah iéleumé uroe nyoe. Meunyoe han tatem, bit bangai geutanyoe syahara meutuah. Maka nyoe tabi keuseumpatan, biru sapo. Karena pengajian geutanyoe pengajian tanya jawab, tastafi, berhak membertanya. Jeuet teumanyong, baik dalam bidang fiqah, tasawuf, dan tauhid. Lôn jaweueb ubé mampu, andai kata han jeuet lôn jaweueb. Pertanyaan droen malam nyoe akan tasalin balek dan lam kawan geutanyoe nyang pat na gurée-gurée. Gurée dari dayah nyang ka trok neukeunoe, beliau adalah anggota Lajnah Bahsul Masail. Orang yang selalu saja bekerja untuk mencari masalah, menjawab masalah agama. Na ninoe nyang hana tajaweueb malam nyoe, tacok pertanyaannya, tajok bak beliau, tayue talakée referensi kitab, insya Allah Taala akan terjawab. Bèk yo-yo, Angku. Pakon geubuka Lajnah Bahsul Masail? Karena hari ini sudah cukup banyak masuk dalam kaedah-kaedah agama yang ditebarkan dalam masyarakat awam yang sudah banyak bertentangan dengan kaedah yang sebenarnya. Syiah wék-wék teungku bak geutanyoe. Nyan di awak Syiah dimita mangsa, di awak Wahabi mita cara. Lé ureuëng laén pih dipeugét cara. Kita lengah. Meunyoe geutanyoe tabiarkan, tapeujiôh droe deungon agama, hilanglah masa depan kita dunia dan akhirat. Siapa yang berpaling daripada agama, maka kamu akan ditinggalkan dalam kehinaan yang selama-lamanya. Bèk lé, Bu. Bèk rugoe tapeugét dakwah malam nyoe hana sapeue na faedah. Malam nyoe tanyoe tapeugét Maulid Nabi. Barô nyoe peugét Maulid, beuék tapeuudép beuet keumbali. Lôn ulang lom. Buet peugét malam nyoe, na acara, na gét acara tanyoe malam nyoe. Malam nyoe ka gét. Andai kata meunyoe teukeudi malam nyoe tok, pengajian nyang lagèe nyoe macam hana berjalan pada hari-hari dan malam selanjutnya, maka kitalah yang menggagalkan dakwah Rasulullah. Bil ilmi hayatul Islam. Peugah sayang keu Islam, peugah sayang keu Nabi, peugah meuiman ngon Allah, ngon ileumèe dayah geutanyoe hana toe, nyan sulet. Kita pengkhianat sebenarnya. Al-jahlu ra'sul khabisah. Kejahatan yang terjadi disebabkan karena kebodohan yang kita miliki. Kenapa timbul kejahatan? Karena kita tak paham dengan agama. Di saat agama hana tanyoe paham, maka iblis akan menawarkan dunia. Karena hana filter bak geutanyoe. Meunyoe han tatueng agama, iblis ijok donya. Meunyoe donya ka tacok, di situlah kekuatan setan yang sebenarnya untuk menghancurkan umat manusia. Óh watèe geutanyoe hana ileumèe agama, hana filter sapeue sajan teuh, maka yang ada dalam pikiran geutanyoe cuman dunia sahaja. Ramé ureuëng taintan u dayah, iplueng, peugöt, awai keu péng. Ipike meunyoe jak beuet nyan hana péng. Meunyoe jak beuet dua uroe, Teungku, boh bané péng. Meunyoe jak beuet sampai jeuet keu buet, leubeh péng. Pane péng ka tageujok lé Allah, tapi hai saba. Boh na meunoe, tameukat 2 uroe, dek kayang. Awai jak beuet 3 uroe, lé tuléh na jak woe ju lé malém. Tameukat 2 uroe meubarang gohlom pat peuduek. Jak beuet 2 thon. Hawa geutanyoe, malém geutanyoe beusanten ngon Abu Kuta Keurueng. Na ureuëng peugah, "Teungku, na meudoa aneuk lôn beumalém. Na meudoa aneuk lôn beujeuet keu buet. Ilôn hawa keu aneuk lôn beujroh beugét." Kiban hawa ni droeneuh aneuk neuh? Ilôn hawa lôn aneuk lôn singoh teuka rayeuk, beulagée Abu Kuta Krueng, jeuet, insya Allah. Allah Taala jeuet neujok, bahkan kadang leubeh daripada nyan jeuet neubri lé Allah. Tapi na syarat, Teungku. Meunyoe tanyoe hawa aneuk tanyoe, keuluwarga tanyoe beulagée ureuëng malém. Hawa di tanyoe aneuk tanyoe beumalém lagée ayah jatrueng. Malém, malém. Tapi, óh watée ka tapeugah aneuk tanyoe beumalém lagée ayah, nyan sama dengan payah seutôt lagée cara ayah baroe jih. Dubna jeuet ayah bagi beuet, dubna treb geubeuet, dubna treb geumulang, kiban cara geumulang, kiban cara geusaba hidayah. Meunyoe memang lagée gobnyan peubuet, insya Allah Taala jeuet. Tanyoe hawa teuh, aneuk tanyoe beulagée Abu Kuta, seudangkan aneuk geutanyoe i rumoh beu-o lagée Abu Uroe. Jeuet. Hawa beulagée Abu Kuta, beu-o lagée Abu Syik. Sapeue tan? Hana mungken. Hana mungken. Nyan salah harab. Akhé nyang meunan-meunan. Maka nyoe malam nyoe, Maulid Rasulullah nyang geutanyoe peugét, kita ingin memaulidkan kembali apa yang telah terlahirkan dengan sebab Maulid Nabi Muhammad. Nabi Muhammad geupeulahé agama ngon peue? Neupeulahé agama di ateueh peurintah Allah, bil ilmi, ngon ilmu agama. Ilmu agama adalah cara menghadirkan agama. Tanyoe malam nyoe tapeugét Maulid. Alhamdulillah, tanyoe taakui Nabi Muhammad nyoe Nabi geutanyoe. Nyoe, tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad dan kita ini adalah umat yang menyambut kehadiran Nabi Muhammad di ateueh rhueng dunia. Tapi bék peugah tok, beuna bak buet. Meunyoe beutôi geutanyoe nyoe umat Nabi Muhammad, mulai malam nyoe aneuk muda-muda bék lé tinggai seumayang. Ka, tanyoe nyang dara-dara beuna ibadat. Tuha bunda beuna jak beuet. Rasulullah hantom geupeubuet buet nyang geularang lé Allah. Jangankan geupajoh nyang geupeuhareuem total. Rasulullah meusyubhat hana tom neueu. Para sahabat hantom geucok ata nyang syubhat. Watée gobnyan kana iman ka geuteu'oh iéleumé lagée geudakwah lé Rasulullah, maka semua sahabat itu akan menghentikan semua bentuk kejahatan. Trok bak tingkat treun ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fis silmi kaffah." Wahai orang yang beriman, kalau kamu telah mengakui beriman, aku perintahkan kepadamu, kata Allah. Peue peurintah Allah Taala kepada orang yang beriman? "Udkhuluha fis silmi kaffah." Terimalah Islam dengan sebenar-benarnya. Sempurnakan Islam yang ada dalam imanmu. Iman, keyakinan, Islam, perbuatan. Orang beriman adalah orang yang meyakini dengan segala aturan yang ada. Aturan Allah, aturan Nabi Muhammad, aturan yang na geujok lé Allah Taala dalam Al-Quran, dan aturan-aturan yang lain. Orang beriman, orang yang percaya dengan adanya kiamat, bukan sekadar percaya ada kiamat dengan lidah dan dengan pembicaraan, tapi kita akan percaya hari kiamat dengan perbuatan. Meunyoe tanyoe tayakin droe tahamba Allah, tapatéh droe nyoe umat Nabi Muhammad, Nabi ka lheueh geutham geutanyoe, ka lheueh geuyue bak geutanyoe, nyang beutôi ka lheueh neuyue, nyang salah ka lheueh neutham. Rasulullah ka lheueh neugambarkan, nyang haleue nyang teu, nyang hareuem nyang teu. Meunyoe haleue lagée nyoe faedah, meunyoe hareuem nyoe keunoe geukeubah lé Allah. Sebenarnya na lôn baca kisah unik nyang na bak Harun Ar-Rasyid. Khalifah Harun Ar-Rasyid bak saboh uroe meureumpok deungon sidroe ureuëng. Meunyoe dalam bahasa Arab geukheun gobnyan bahlul, nyan bahlul nyan ureuëng hana jeulaih. Hana moh tao. Artinya, maksud hana moh tao, keadaan gobnyan hana moh tao. Tapi moh gobnyan. Meunan-meunan ju ureuëng meureuh. Ha? Tapi ahli geuh, ibadat nyan jeuet, teuma hana jeuet bak gob. Geutanyong lé Khalifah Harun Ar-Rasyid meukaleueng bak jalan, "Bahlul, kamu pulang dari mana?" Geujeuet lé ureuëng tuha nyan, "Oh khalifah, lôn woe bak nuraka nyan. Lôn woe jak saweue nuraka." Teukeujot geuh. Peue ulok-ulok gobnyan, masa raja teumanyong nyan geujaweueb. Pane neuwoe, woe jak saweue nuraka. Hai. Lé ulok droe. Nan teuthong ngon thong nan peugah haba. Teuthong. Droeneuh raja di nanggroe nyoe kan. Mampu trang ka salah lôn kujaweueb. Kan kutanyong pane neuwoe, hai, kuwoe bak nuraka. Nam phom? Peue na bak nuraka? Kuamita apui beu. Keupeue na apui? Hana apui rumoh hana ngon keumangkuan. Mana apui nyan? Nyan keuh hana. Kalau kumeureumpok ngon ureuëng jaga nuraka, kumeureumpok ngon Malik Zabaniyah, geutanyong ho kajak. Kupeugah, kujak mita apui. Geujaweueb lé Malik Zabaniyah, "Oh, hana apui kah nyoe." Pakon hana apui lom inoe, inoe nyoe kan gudang apui nyoe. Beutôi, gudang apui nyoe, nyoe gudang apui. Tapi hana jatah droe keu nyoe. Soe po jatah nyan apui nyang hu-hu nyan tu? Nyan apui awak jih. Meunyo han ka patéh, ci ngieng pat nyang meutuléh nan kah cok ju. Ka nyan hana peue-peue awak. Geutanyong lé Khalifah Harun Ar-Rasyid, "Hai, kiban lé maksud droeneuh?" Rupa jih meunoe, hai Khalifah. Lam nuraka nyan nyang kubée buet hana apui. Nuraka geupeugah nyan nan mantong narun. Nuraka geukheun deungon bahasa Aceh. Lam nuraka nyan teumpat peunoh deungon siksaan. Nyang tadeungoe-deungoe disinan meulimpah jai apui dan sumber api nyang nyan. Teutapi nyang geupeugah bak lôn lé Malik Zabaniyah, apui nuraka barô na keu geutanyoe taba keudroe. Nyan tanyoe teungoh peusapat-peusapat teungoh. Ha, nyan ubena desya nyang tanyoe peubuet, meunyoe hana tatobat, hana geupeumeu'ah lé Allah, nyan ubena tanyan jeuet keu apui tanyoe singoh. Soe peugah? Hai lam Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nasu wal hijarah." Sesungguhnya bara api neraka itu adalah daripada segala benda yang pernah berurusan dengan kita di dunia. Raya hu apui nuraka singoh ngon hana, meunurot desya tanyoe. Rasulullah ka lheueh neupeugah, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Hana payah lé geutanyoe tapajoh bui saboh sidroe teuh. Hana payah lé geutanyoe tajak pajoh asèe tiep uroe. Hana payah geutanyoe tajak jieb minuman tiep uroe. Tajieb tiep uroe saboh kaca hana payah, Teungku. Sineuk aneuk padé, sineuk aneuk kacang, sineuk breueh, tacok bak gob hana talakèe idin. Tacok breueh gob sineuk, tacéb, tamamah, ta'uet. Meunyoe makanan nyan jeuet keu darah tanyoe, sudah cukup bagimu di atas janji Allah akan memasukkan kamu dalam neraka. Nabi neupeugah, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Saboh titék ata hareuem na lam darah kah. Soe beurangkasoe mantong nyang na darah hareuem dalam badan, walaupun satu tetes, maka tempatmu tidak akan berguna kebaikanmu apa saja, kecuali engkau telah taubat nasuha, Allah menerima taubatmu. Yang pantas bagi orang yang telah memakan yang haram, yang telah memberikan yang haram, yang telah menghalalkan yang haram, tempatmu nanti pada hari kiamat di neraka. Tanyoe tapatéh uroe kiamat, berarti beutapatéh na neraka. Tanyoe tapeugah tapatéh na neraka. Sampai dengan detik ini kita masih bergelimangan dengan dosa. Itu dusta. Pendusta deh. Tapeugah droe geutanyoe tapatéh kiamat. Kiamat Teungku memang na. Tapi nyang geukheun beutôi ureuëng patéh kiamat adalah orang yang percaya dengan apa yang ada pada hari kiamat. Jai that masalah Teungku bak uroe kiamat. Percaya keu uroe kiamat nyan iman deh. Amantu biyaumil akhir. Kita beriman, yakin dengan hari kiamat. Apa yang mesti kita yakini? Yang pertama, yakini kiamat itu ada. Setelahnya, baru beutôi geutanyoe tameuiman dengan uroe kiamat, beutayakin pula di sana ada syurga. Pada hari kiamat ada neraka. Pada hari kiamat ada mizan, tempat timbangan amal. Pada hari kiamat ada hisab. Makanya Saidina Umar geupeugah, "Hasibu qabla an tuhasib." Sebelum orang lain menghitung dirimu, hitungkanlah segala sesuatu yang ada padamu. Tanyoe beungoh seupôt beuna tapeutreun boh dék tok, dubna desya, dubna phala, supaya kita percaya dengan kiamat itu benar nyata dalam pengakuan teuh. Uroe kiamat na hisab, Allah Taala akan geuselesaikan masalah geutanyoe. Na tulak tarek teungoh uroe kiamat. Nyan tulak tarek nyan geukheun hisab, geutimang, geupareksa, geupeugét pertanyaan saboh-saboh, nyan hisab na ni. Watée ka lheueh neupeugét pertanyaan, terlalu panjang pertanyaan yang Allah Taala hadirkan. Di antara pertanyaan yang hadir, yang selain daripada salat, nyang kon seumahyang, nyang kon puasa, nyang kon jakeuet, nyang kon haji, nyang kon berbakti kepada orang tua, nyang kon masalah nyoe masalah jih duek. Ingat syedara meutuah, pakon ilôn pribadi lôn peugah ata nyoe lôn ulang-ulang. Karena supaya mengingatkan diri pribadi lôn, fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Kita membicarakan ini karena di depan kita akan ada kematian dan persoalan yang besar. Maka kita diperintahkan untuk saling mengingatkan. Sesungguhnya peringatan itu, bahasa peuingat, jeuet keu seulamat ureuëng-ureuëng nyang beriman. Tanyoe sama-sama beriman, di antara iman geutanyoe beriman dengan uroe kiamat. Taci meupeugah-peugah. Di antara pertanyaan teungoh bak uroe kiamat, dalam hisab nyan keuh Allah akan geuteumanyong. Peue nyang geutanyong lé Allah? Peue teuma nyang ka leumah uroe nyoe dalam Al-Quran? Peue nyang geutanyong lé Allah Taala uroe kiamat? Peue teuma nyang ka leumah uroe nyoe dalam hadis Rasulullah? "Taraktu fikum amraini in tamassaktum bihima lam tazillu abada." Rasulullah telah hadir, Rasulullah telah berjuang, Rasulullah telah pulang, Rasulullah telah menitipkan harta yang paling berharga. Perjuangan Rasulullah, Allah Taala geuyue titip bak Nabi Muhammad intisari perjuangan Rasulullah nyang geuboh nan dengan Al-Quran dan hadis, ijma dan qiyas para alim ulama nyang na dudoe-dudoe nyan sebagai tempat sandaran hukum bagi geutanyoe. Nabi tanyoe ka lheueh geupeugah, Allah Taala ka lheueh neupeugah, Nabi ka lheueh neubaca. Peue bacaan Rasulullah? "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." "Kalla bal la tukrimunal yatim, wa la tuhidduna 'ala ta'amil miskin. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahudduna 'ala ta'amil miskin. Wa ammal yatima fala taqhar, wa ammas sa'ila fala tanhar." Meunyo tabuka lam Quran, nyang sama iringan-iringan ayat nyan, lebih daripada 20 kalimat, 20 ayat Allah menyebut yatim dan fakir miskin. Aneuk yatim ureuëng gasien berita viral dalam agama. Karena di sinoe sumber kerahmatan, juga di sinoe sumber kehancuran. Di antara sumber kehancuran, ureuëng gasien nyan modal gét nanggroe beuh. Tanyoe ureuëng gasien nyan modal. Di antara tiang kekuatan satu negara adalah dengan selamatnya kaum fakir miskin. Aneuk yatim maté manyak geukheun yatim, watée ka rayeuk jih geukheun deungon fakir miskin. Bék tuwoe teuh. Uroe kiamat teungoh na pertanyaan, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Peue neupeugah lé Allah? "Aneuk yatim lôn titip bak gata, hai hamba. Nyan aneuk yatim nyan geuyue peutimang, bék gata peuhina. Ureuëng gasien gata peutimang, gata sayang, gata peumulia." Nyan peurintah Allah. Tanyoe tapeugah na taibadat. Aneuk yatim ureuëng gasien meunan-meunan. Han tatem peutimang lé geutanyoe, lagée tapeutimang droe teuh. Berarti kita melawan aturan yang ada dalam aturan agama. Allah neupeugah, bék sampai teungoh teukeujot keuh. Lôn ulang lom, Allah Taala teungoh geutanyong bak tanyoe, geutanyong bak lôn. "Yas'alunaka, aku tanya padamu, akan ada pertanyaan di hadapanmu nanti pada hari kiamat." Peue teuma pertanyaan Allah? "Anil yatama wal masakin." Allah akan menanyakan bak geutanyoe, bagaimana sikap kita terhadap anak yatim dan apa yang telah kita lakukan terhadap kaum fakir miskin. Nyan aturan agama beuh. Na bak uroe kiamat teungoh. Dan bak uroe kiamat na mahsyar, tempat perkumpulan yang sangat besar. Di sinan Allah Taala neuhimpun manusia. Siapa yang telah hadir ke dunia, maka orang itu nanti pada akan hadir pada hari kiamat. Masalah nyang na bak uroe kiamat adalah masalah nyang na inoe lam donya. Le masalah lam donya le masalah uroe kiamat. Hana masalah lam donya, kita akan aman nanti pada hari kiamat. Singoh bak uroe kiamat, dalam syurga ada nikmat, maka carilah nikmat itu. Dalam neraka ada azab, maka berlindunglah daripada azab itu. Tanyoe tapeugah tapatéh uroe kiamat, tanyoe juga tapatéh na neraka. Tapi sampai dengan detik ini, kita masih nyaman dengan segala dosa-dosa. Sebenarnya kita sadar tidak? Soe lé geutanyoe nyoe? Meunyoe beutôi geutanyoe tameuiman ngon Allah, tameuiman ngon Rasulullah, meunyoe beutôi malam nyoe geutanyoe tapeuingat Maulid Nabi, pakon taingkari nyang ka lheueh Nabi peugah? Pakon han tatem jalani wasiat Rasulullah? Kon saboh teungku wasiat, na aneuk teulom. Nyan bak aneuk nyan Allah Taala geujok amanah keu ma keu yah. Allah Taala ka lheueh neupeugah, Nabi ka lheueh neupeugah. Peue neupeugah lé Nabi? "Kullu mauludin yuladu al fitratil Islam." Siapa pun yang hadir ke dunia, kita hadir dalam keadaan suci daripada dosa. Allah geutitép geutanyoe ma bak mak droe teuh. Lôn geutitép bak mak lôn. Lôn geutitép bak ayah lôn. Droeneuh geutitép bak mak droeneuh. Droeneuh geutitép bak ayah droeneuh. Dan aneuk droeneuh nyang na ikeue sajan droeneuh, mereka adalah titipan Allah. Jih aneuk geutanyoe, lahé jih donya meuseubab deungon geutanyoe. Tapi ingat, dia itu adalah hamba Allah. Allah menitipkan putra-putri geutanyoe bak geutanyoe, sedangkan yang sebenarnya dia itu adalah amanah Allah. Sama lagée Allah jameun geutitép geutanyoe bak mak. Sama lagée jameun Allah Taala geutitép tanyoe bak ayah, kita hadir tanpa dosa. Na neutu'oh geupeugah lé Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Lahé kah hana dosa. Lahé gata dalam Islam, artinya gata bebas daripada segala kejahatan. Maka aku ingatkan, kata Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan coba-coba engkau pulang dalam alam barzakh. Bék na reuncana maté lé. Bék beurang-beurang kaho geutanyoe ngon deungon keumatian. Keumatian memang persoalan yang bukan persoalan besar. Keumatian nyan kon persoalan terlalu besar. Sabab ngon maté gohlom teuntée geutanyoe ceulaka. Maté nyan ceulaka meunyoe maté ureuëng maksiat. Hana geutanyoe taubat. Tapi meunyoe ahli ibadat meuninggai, maka itulah awal daripada rahmat. Kematian bukan akhir daripada perjalanan, tetapi kematian adalah awal daripada kehidupan yang tidak ada kematian setelahnya. Allah Taala geupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Meunyoe na sayang keu mak neuh, nyoe tanyoe mak gob memang. Tapi tanyoe na ma droe teuh. Meunyoe na sayang keu ma, sayang keu yah, Allah geupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan coba-coba maté kecuali dalam Islam. Ureuëng nyang geuteupeue droe Islam, maka Allah Taala geupeugah, ureuëng nyang ka lheueh geujok Islam lé Allah, bék takubah donya nyoe geutanyoe dalam keuadaan kafé. Kafé na dua macam. Na kafé iman, na kafé nikmat. Ureuëng kafé dalam iman karena syirik geuhnyan kepada Allah. Geuteuntang Allah, "La tusyrik billah," jangan sekutukan Allah. Kiban cara geusekutukan Allah? Dengan cara bermacam cara. Ada yang bersekutu dengan Allah, ada orang yang menyekutukan Allah dengan iblis, dengan syaitan. Iblis punya sihir. Ha, dengar beutôi. Iblis na sihé. Sihé nyan iduek sesuatu kiban nyang geukheun sihé. Nyang geukheun sihé saboh peukara nyang han trok jiseumiké lé ureuëng biasa. Meunyoe bak ureuëng jahé geukheun sihé, meunyoe bak ureuëng aréf geukheun karamah. Meunyoe bak para nabi-nabi neukheun mukjizat. Yang jelas tiga macam nama ini kejadian yang menyalahi dengan adat. Sihé meunyoe biet-biet sihé, lagée sihé Firaun. Nyan bersekutu jih. Kiban bersekutu, dia mentuhankan, meminta pertolongan pada yang tidak diizinkan meminta pertolongan. Tameulakée bak manusia, tapi beutayakin nyang bri nyan kon manusia, nyang bri adalah Allah. Sihrun mubin. Neutham. Sihé nyan kon uroe nyoe na, ka dari jameun. Dari jameun-jameun nyan sihé nyan adalah kekuatan iblis. Kiban nyang geukheun sihé? nyang geukheun sihé, satu pekerjaan yang diciptakan oleh syaitan di atas izin Allah. Iblis menciptakan perbuatan itu supaya menghalangi manusia untuk berubudiyah kepada Allah. Nyan mandum sihé nyoe. Na ureuëng sihé ngon hareuta. Nyang hareuta nyan meunyoe ikelola lé Iblih, nyan hareuta nyan sihé na ni. Geutanyoe ka tameutuhan ngon péng. Salah. Meunyoe ureuëng sihé, tanyoe nyang geukheun sihé nyang muphom tanyoe, nyang geukheun sihé kan peukeunong-peukeunong gob. Nah, kamoe nyan dukon nyan sihé nyan, nyan meunyoe ideuet boh krueng nyang kuman. Nah, nyan meunyoe ideuet kumunyan habéh tu. Kumunyan ideuet kiban cara habéh ureuëng pun. Meurumoh tateut ka damé geureubok tu biet. Na ureuëng gaéh lam rumoh, tajak tanyoe tateut rumoh kon kumunyan. Geureubok tu biet, na meuninggai. Ha, kan sihé nyan gura jih biak droe hana toh. Oh, sabab droe toh that. Hana toh droe deungon lôn toh. Sihé nyan na, man orang yang bermain sihir bagaimana? Dosa lah. Seberapa besar dosa? Kalau seandainya dia telah melenceng daripada keyakinan. Ha, ka bagian putra na ni nyai sihé nyan macam-macam tu. Mai tanyoe pih hana tameurunoe, sabab hana toh praktek. Hana toh peugah. Ha, icok aneuk peutong sakét lhong ureuëng. Mai lheueh nyoe ho mikir pih hantom kutheun. Hana tadong. Oh, meunyo na ureuëng kheun kiban mabian, theun tiga. Meunyo na jeuet peuduek aju. Tapi meunoe, bèk salah peuduek andreuk. Rencana na peuduek bak lôn, oh, iduek bak droe, hai minah-minah andreuk. Nyoe kan tantang lagèe ma. Artinya, pat ilèe kesenangan. Kesenangan ureuëng bak geumeungon ngon jih nyoe pat seunang. Memang seunang nyoe beda-beda. Karena lôn peugah bunoe, di saat kita tidak mau menerima agama, maka syaitan akan mengambil alih dan syaitanlah yang akan memberikan kekuasaan. Maka nyang geukheun deungon sihé, sihé nyoe hanjeuet, sihé umum. Apapun yang menjadi penghalang ibadat, memuja kepada hadirat Allah yang sebenarnya, maka kamu itu sihir. Telah disihirkan oleh syaitan. Na ureuëng ipeusihé lé lakoe, na ureuëng ipeusihé lé peurumoh, na ureuëng ipeusihé lé aneuk, na ureuëng ipeusihé lé syara. Artinya semua itu bisa menghilangkan dekat kita kepada Allah Ta'ala. Itu berbahaya. Ka. Tadi bang lom maksud. Meuseu andai kata geutanyoe tapatéh Rasulullah nyoe nabi nyang seubeuna-beuna nabi dan utusan Allah. Nabi Muhammad rasul tanyoe dan tapatéh, beutôi tapatéh. Beulagèe tapeugah meunan tapeubuet. Nabi Muhammad mantong neuk guna keunong sihé, ipeusihé lé Abu Lahab. Nyan inan treun ayat, "Qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq." Dua boh ayat nyan treun gara-gara Abu Lahab ipeusihé Nabi Muhammad. Man keunong keu Nabi, keuheundak Allah Ta'ala keunong. Di sinan keuneuk peuseubab lé Allah Ta'ala untuk neupeutreun ayat. Nyan meunan dasar. Tariwang lom bak haba bunoe. Tanyoe nyoe akan dihisab lé Allah. Apa yang akan nampak nanti pada catatan malaikat? Na teuingat di tanyoe uroe nyoe. Maté nyan kan akhir daripada persoalan. Allah Ta'ala ka lheueh neupeugah, maté nyan awai daripada masalah. Mak ngon yah wajéb geutanggong jaweueb. Mak droeneuh, mak lôn, wajéb geutanggong jaweueb di ateueh reuloh agama lôn. Karena Allah geupeulahé mak, geupeulahé aneuk bak geutanyoe. Allah geujok aneuk bak mak, geujok aneuk bak ayah. Nabi ka lheueh neupeugah, kenapa anak kita tersalah? Karena kita tidak menjunjung tinggi amanah Rasulullah. Nabi ka lheueh neukheun, "Awwalu ma yajibu ala walidaini ayyata'allama walidahu." Allah mewajibkan kepada ayah dan bunda, tanyoe nyang ka jeuet keu ma, tanyoe nyang ka jeuet keu yah, Allah geuyue peugah bak Rasulullah, mandum manusia nyang lahé dalam donya nyoe, aneuk miet nyang lahé lam donya nyoe Islam, aneuk miet nyang lahé dalam donya nyan mandum geupeutanggong jaweueb bak ma bak ayah. Peue teuma nyang wajéb geutanggong jaweueb lé ma lé yah? Ayyata'allama walidahu bima'rifatillah. Tugas ma memperkenalkan Allah. Tugas ma memperkenalkan Rasulullah. Tugas ma memperkenalkan bak aneuk tentang syariat Allah. Di sinan keuh asal daripada punan sebab ataupun lahé huköm di ateueh hadih nyoe, Maka tanyoe ureuëng ahli sunnah wal jamaah, beurangkasoe mantong nyang lahé dalam donya, uroe lahé phon, malam lahé phon, geuyue azan bak punyueng rot uneuen, geuyue kamat bak punyueng rot wie, baik aneuëk inong ataupun aneuëk agam. Pakon geuyue azan? Karena Nabi neupeugah, nyang geupeuwajéb lé Allah di ateueh ma, di ateueh yah adalah azan. Peue kheun peuturi Allah, peuturi Nabi, peuturi syariat. Kiban cara tapeuturi bak aneuëk manyak ban lahé? Paling tidak, perkenalkan azan, perdengarkan azan pada telinga mereka. Nyan inan dalil phon. Inan ata geuyue phon lé Allah. Tabeudah geutanyoe uroe nyoe udeb rot aneuëk teumeunoe-meunoe. Lam Quran Allah Taala ka lheueh geutham. Peue neupeugah lé Allah Taala, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Bahaya rayeuk neupeugah lé Allah, bék teungeut hai ma hai yah. Hai ma nyang ka jeuet keu ma, hai ureuëng inong nyang ka jeuet keu ma, hai agam nyang ka jeuet keu yah. Bék meunan-meunan droe keuh ngon aneuëk keuh. Bék beurang-beurang kaho. Ka jipareksa aneuëk droe keuh ho ijak malam. Aneuëk kah pat iduek, aneuëk kah peue atra ipajoh, aneuëk droe keuh uroe nyoe jak meuranto. Na ka pareksa peue atra ipeubuet lam ranto. Kadang-kadang putra-putra lé ipeubuet lé aneuëk geutanyoe. Ijih menyeberang daripada agama. Dia melawan agama, menghalalkan segala cara. Leubeh-leubeh Nabi ka lheueh neupeugah, meunyoe donya ka toe keuneuk kiamat, nyan akan lahé la ya'tiyanna, Nabi neupeugah. Keubiet-keubiet akan datang di kalangan umatku. Pajan? Pada akhir zaman. Bak akhé zaman Nabi neupeugah, akan terjadi dalam kalangan umat lôn, dia itu Islam, dia itu beriman, dia salat, dia macam-macam tu. Na dumpeue peubuet kebaikan. Tetapi yang jadi persoalan besar, mereka tidak lagi peduli dengan masalah yang ada di hadapan mereka. Di keue geutanyoe na dua macam, Bu. Na syeuruga, na neuraka. Di keue tanyoe na dua macam, ta dua macam, na haleue, na hareuem. Tapi ureuëng watée akhé donya, nyoe lagée geutanyoe nyoe, nyoe ureuëng akhé-akhé nyoe. Pat tateupeue tanyoe akhé, ka jameun ka seubeutôi jih akhé. Teuma tinggai tapreh sagai pajan akhé biet-biet. Tetapi tangieng keuadaan uroe nyoe ka nyoe. Sabe-sabe tapeugah ka nyoe hana peugah kon. Bacut-bacut Allah Taala geupeulahé. I Arab ka jahé, i Arab ka lagée jahiliyah jameun. I Arab nyang i gampông Nabi, i gampông Rasulullah, i Madinah, bak teumpat keulahiran peujuangan agama Allah Taala, jazirah Arab. Kiban keumaksiatan nyang ada. Meurajih hantom tadeungoe gitar ureuëng khok musik. Ha, hana jua tanyan. Nyang hareuem-hareuem nyan hana. Tapi dalam 2 tahun ini, akhir-akhir ini, nyoe na meugah-meugah lom. Naudzubillah min dzalik, dan meudoa bék ipeutrok. Tapi na program di Arab nyan akan dipeugét pabrik minuman keras, akan dihalalkan, dilegalkan minuman keras. Lam Quran geutham, awak teurimong, ureuëng nyang na di teumpat treun Quran, uroe nyoe ka digilhö Quran. Pat hayeue lam donya nyoe. Tinggai tapreh kon trok dajeue sagai. Pajan ilée dajeue nyang iteubiet. Meunyoe syariat ka gadôh, tinggai ijak dajeue ijak reuloh akidah. Syariat buet lahé, akidah buet batén. Watée peue kheun, zahir hana göt, syariat gadôh, maka iman juga akan menghilang. Apa yang masih kita kerjakan, Roy? Bil ilmi hayatul Islam. Meunyoe beutôi taneuk peuseulamat droe dalam Islam, ya beuet. Han seulamat iman nyang hana tabeuet. Han seulamat Islam nyang hana tabeuet. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, Allah neupeugah. Meunyoe kah Islam, maté keu blah Islam beuh, hareuem maté keucuali dalam Islam. Kiban cara ngon maté dalam Islam? Bék ubah ata nyang na lam Islam. Bék peujeuet-peujeuet, Bu. Seumayang nyan nyang galak tanyoe, nan duduek desya hana seumayang. Hana geududuek. Han jeuet-jeuet keubuet keudéh. Seumayang-seumayang aju, reuloh-reuloh aju. Dumpeue na bak geutanyoe. Pakon meunan keujadian? Karena salat itu sudah tidak lagi menjadi sumber kehidupan. Siapa yang berani menghilangkan salat lima waktu, maka hilanglah hidupmu dunia dan akhirat. Ureuëng han tem seumayang, ureuëng boh Tuhan nyan, nyan leubeh bak keunong sihé. Ureuëng hana seumayang, ureuëng hana tueng Allah. Iblih sigoe han tem sujud keu Allah, geupeusah jeuet keu asoe nuraka. Itanyoe meuploh thon taduek lam rumoh, lam bumoe Allah, saboh rakaat pih hana taseumayang. Parah tanyoe teungku ngon Iblih. Iblih sigoe hana sujud, geupeutamong nuraka lé Allah Taala hana teubiet-teubiet. Itanyoe ka meuploh thon hana jana taubat. Peue cit tapeugah mulod malam nyoe? Maka kepada para pemuda-pemuda, para anak-anak dara dan mak dan ayah, berlindunglah. Uroe nyoe seulamatkan agama geutanyoe, soe kiban cara tapeuseulamat? Tapeuseulamat keudroe teuh, ngon cara droe teuh. Artinya dengan cara nyang ka lheueh geukeubah lé nek-nek geutanyoe. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Nyan ata nyan beutôi-beutôi tanggong jaweueb. Bukti tanggong jaweueb lam ayat nyoe Allah Taala geupeugah, "Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa." Bahaya, bèk ilèe hawa teuka maté, hai ma dan yah. Adak beurangkaban udép tanyoe bèk ilèe bagaih that hawa teuka maté. Susah ubé susah, hana susah teungku uroe kiamat. Hana di ateueh susah uroe kiamat. Hana di ateueh haloh alah dalam alam barzakh. Ureueng ka geuék lam kubu cukôp treb-treb, ha. Putra keuneuk pajoh ma tanyoe, yah tanyoe nyang hana geuamalkan agama Allah Taala. Dua uroe treuk geutanyoe. Bèk lalè teuh. Ureueng-ureueng hebat bak geutanyoe ka meuninggai dum. Dum na reman Firaun, kan bak kira jih kah? Na ureueng kaya inoe di gampông nyoe, nyang di ateueh kaya Namrud. Hana. Na ureueng kaya di ateueh kaya Karun. Hana. Na nyang beuhe di ateueh beuhe Firaun, gohlom. Tapi nyang santun ngon Iblih ramé. Ka santun ngon Iblih nyang berjalan program syaitan. Iblis akan ditalbis pikiran aneuk Adam, bèk mita ileumèe agama. Allah neupeugah, "Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa." Kalau sempat anakmu engkau tinggalkan di dunia, maté ma, maté yah, taraku, takubah treuk aneuk inoe lam donya. Kiban hi aneuk geutanyoe nyang takubah, baik inong dan agam, dhi'afa. Anak yang kita tinggalkan, mereka tak paham dengan ilmu agama. Mereka lemah daripada agamanya. Ileumèe akidah hana gèt beutôi lom. Tanyoe lalè keudroe teuh. Óh lheueh nyan ileumèe fiqah hana ijok, hana geutanyoe. Geutanyoe sibuk tamita péng. 14 thôn takubah aneuk hana tajok pendidikan. Meureumpok keukayaan 50 miliar. Hai ma, meunyoe ka reuloh, 100 miliar na péng hajan teuh. Meunyoe aneuk ka reuloh, péng abéh bak thon, aneuk reuloh han lé göt lagèe thon. Keupeue péng? Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa. Kalau seandainya anak yang engkau tinggalkan mereka lemah daripada agama, kan buta, hana peue-peue ureueng buta. Lahé aneuk tanyoe buta, hana leumoh nyan. Nyang leumoh ureueng peubuta-buta droe, nyoe nyang salah. Teuh ureueng peubuta-buta droe, ureueng peutuwoe-tuwoe droe ngon aturan agama. Nyoe keuh nyoe tanyoe udép dalam bala. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Siapa yang lari, berpaling daripada aturan Allah, tapeulikot agama, hareuem haleue bak geutanyoe. Nyang peunteng bahaya tanyoe dalam dunia nyoe. Hana masalah. Ma'isyatan dhanka. Beurangkaban keumewahan nyang geutanyoe dapat, tetapi pada hakikat kita tidak pernah merasakan kebahagiaan. Hana mangat udép teuh. Meunyoe tanyoe ureueng le salah ngon Allah, nyan tatong rasa keudroe teuh. Nyoe ilôn nyoe na roh ureueng beungéh Allah Taala peue hana ilée. Bèk tanyong bak lôn, ilôn pih kutanyong bak droe, ilôn tanyong bak droe. Nyang geukheun ureueng nyang berpaling daripada Allah, meunyoe Allah beungéh geutanyoe, pat nyang taduek tanyoe hana aman. Taéh ateueh spring bed, gatai hueng teuh. Gohlom ateueh panteue trieng. Taéh lam AC hugôp teuh. Pulang taéh keu bulan uroe taré, meutamah-tamah hugôp teuh. Maken le salah, maken brat susah. Maken jai salah tanyoe deungon Allah, maken ubit keuseumpatan untuk udép. Tenang, menunggu kematian yang telah dijanjikan oleh Allah. Ci kalon ateueh aneuk droe maté-maté. Meunyoe meuninggai geutanyoe, aneuk tanyoe item seumayang, nyoe lagèe aneuk-aneuk tanyoe lawét nyoe. Hai aneuk meutuwah, hai aneuk muda, hai aneuk dara, ka ci kamieng ateueh mak ka sigoe. Ka kalon ateueh ayah keuh. Dub na jra ma geutanyoe bak geupeulahé tanyoe. Dub na jra ayah tanyoe bak geupeurayeuk tanyoe. Wajarkah kita balaskan mereka dengan api neraka? Hana sép jra geulom ma tanyoe bak geupeulihara tanyoe. Hentikan bentuk kejahatanmu, wahai para generasi-generasi umat Nabi Muhammad yang ada. Tanyoe tapeugah na taibadat, ma ngon yah di tanyoe takhianat. Kiban cara takhianat ma ngon yah? Hanya hana tapeubuet desya tanyoe, tapeubuet desya tanyoe meukarat ma ngon yah. Karena mak wajéb beutanggong jaweueb keu aneuk, aneuk gobnyan nyang na lam donya, yah nyang na aneuk lam donya wajéb beutanggong jaweueb. Aneuk droeneuh peubuet desya dalam donya, aneuk tanyoe peubuet desya lam donya, ma ngon yah nyang meurumpok siksa. Leubeh-leubeh darah ma tanyoe lagèe musém lawét nyoe nyang telah dikotori dengan uang yang haram. Lé ma tanyoe jameun geuilah daya geutheun pruet, geucuet pruet, geugeusuek marèh, han geupreh ata hareuem. Nyang haleue teungku geujok. Nyan teungoh geumumè keu geutanyoe lé ma, meulimpah hati-hati mak bak geupajoh makanan. Karena ma tanyoe ureueng na ibadat, sayang geuh that-that keu geutanyoe aneuk, han geubi ata hareuem keu geutanyoe ngat bèk rhot lam nuraka. Tapi lé geutanyoe aneuk uroe nyoe tabalas kebaikan orang tua. Tapeungeut mak tanyoe. Karena ingin membahagiakan orang tua tapeugah. Tapeungeut mak tanyoe, tajok ata hana jeulaih. Tajok ata syubhat keu mak. Tajok ata hareuem keu mak. Ima tanyoe geuseumayang cula caloe geuh. Geumeuratéb tho ié babah geuh. Tetapi ibadah gobnyan tertolak. Kenapa? Beliau tak tahu di dalam darahnya ada pengkhianatan yang diberikan oleh anaknya. Untuk apa kita terlalu kaya, wahai ananda, kalau ayah dan bunda kita akan masuk dalam neraka, kita tidak bisa membela. Ci pike dulu. Nyoe keuh beurang-beurang ka thom. Peu kheueh lôn, peu kheueh droeneuh. Mandum tanyoe tameulindong bék rhot lam nuraka. Tapi nuraka nyan teutap meureumpok meunyoe dalam tuboh tanyoe na nyang hana haleue bak Allah Taala. Meunyoe ka teulanjur bagi nyan, dikheun ata hareuem hana payah tatong, beurangkapeue jeuet. Peu kheueh judi, apapun, tacok ata gob. Apapun, peu kheueh salah bak meukat, riba macam-macam tu. Nyan ata nyan dosa tu. Hana rencana taubat. Ék na ék jaminan geutanyoe deungon keukayaan nyang seulamat? Ketahuilah, kalau kematian telah ditetapkan, sebesar apapun kekuatan yang telah engkau simpan di langit, kekuatan mana yang telah engkau simpan di bumi, tidak akan pernah bisa lari daripada kematian. Innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tidak ada yang selamat daripada kematian. Sigohlom teulat taubat. Peue nyang tapeubuet lé geutanyoe uroe nyoe? Nyoe teupeugah meunoe bék teuga. Bék neupike lôn kuat kheun keu droeneuh. Lôn peugah ateueh nama agama. Sama mandum nyang deungoe malam nyoe kon ureuëng droeneuh tok. Nyoe pat lam HP nyoe meuribée aneuk mata. Nyoe pat bak HP nyoe meureutoh neueng aneuk mata. Dan bak HP ureuëng droeneuh. Kita sama, kenapa kita mengkhianati Allah? Kenapa kita mengkhianati agama Allah, mengkhianati Rasulullah? Apa yang kita dapatkan dengan pengkhianatan yang ada? Nak meudeh ka hana berjuang geutanyoe tapeuseulamat agama, bék roh tanyoe ureuëng reuloh syedara meutuwah. Nyang ka terlanjur, bertaubatlah. Faman taba, kiban cara aku taubat, Abi, ya? Meunyoe tanyong kiban cara taubat, lam Quran geujaweueb lé Allah Taala, "Faman taba min ba'di dzulmihi wa aslaha innallaha laghafurur rahim." Tinggalkan kejahatan, kerjakan kebajikan, perbaiki kesalahan, taubatlah nasuha. Allah selalu saja membuka pintu kemaafan bagi orang yang sadar meminta keampunan. Hana hayeue ulang-ulang teuka treuk. Hana hayeue geutanyoe udeb deungon dosa. Bagaimanapun kita menyamar menjadi orang bahagia, tetap raut wajah kita nampak kita orang berduka. Ureuëng nyang le salah han aman jiwa, pat nyang geuduek hana mangat. Aloh alah susah. Hana hayeue, beutôi-beutôi hana hayeue. Dan droeneuh akui, kekayaan geutanyoe miliki, tetapi perasaan kita dihantui oleh ketakutan. Geutanyoe na iman mantong. Boh ka meuteun na peurtanyaan. Na peurtanyaan bak geutanyoe, boh ka biya. Nyan ata nyan memang hareuem. Tapi lôn hana kupajoh keudroe ku. Ho cit kamé, lôn bantu ureuëng gasien. Lôn bantu aneuk yatim. Lôn memang hana lôn peuduli haleue ngon hareuem. Lôn nyoe ureuëng nyang lawan Rasulullah. Tapi saya ingin menghentikan itu, bagaimana caranya? Ada cara-cara meutuwah. Meunyoe ka tatem na cara. Nyang bék tapeuulok-ulok, meunyoe dok, abéh teubagi. Meunyoe dok, abéh bagi. Nyang bék neukheun ilong hana yo keu nuraka. Peue hana yo keu nuraka? Barô pura-pura trok peulisi rumoh ubé raya neuklik, peue nak peugah? Peunjara susah teuh, nuraka teuh. Nyan kali musoh awak nyoe. Kali musoh awak nyoe. Ilong lawét nyoe sibuleuen tiga, na nyang ka lôn jadwalkan lôn meurumpok ngon awak nyang na lam LP. Bahkan na nyang ka lôn keuneuk, lôn jak saweue syedara-syedara tanyoe nyang ka trok dalam peunjara. Baroe jih hana tapeugah haba i luwa, peugah uduek beutôi teuh. Baroe hai di ridim di plak teuh. Nyan keunan awak kah tukang lawan-lawan keu awak kah. Ka peugah hai cuma nyang itu, nyoe ka trok ka keunoe nyoe ho ka jak lom. Ka lheueh tapeugah hai pat i luwa bék meunan cara i donya hana bahagia, uroe kiamat nyan hana geupeutobat lé Allah Taala. Peue teuma na tareumpok lé geutanyoe aneuk di dalam hareuem? Peue teuma na bahagia geutanyoe? Di mana ada rasa senang, Di mana letak rasa bahagia kalau anak keturunan kita berada dalam neraka? Brok that akai tanyoe ayah, brok that akai tanyoe ma, brok that akai tanyoe aneuk. Tailah daya, tapaksa droe, tatulak ureuëng beureuet dalam neraka. Meunyoe lagée pertanyaan bunoe tabantu bagi Nabi, ka lheueh geujaweueb na dalam hadis, neukalon dalam kitab Yahya na bak masalah halal dan haram, kalon dalam kitab Sirus Salikin pih na bak masalah geuyue jaga geutanyoe beuna dalam harta haleue, bahaya meunyoe harta hareuem. Na ureuëng teumayang bak Rasulullah, "Ya Rasul, kalau seandainya ada seorang daripada umat Muhammad, ada seorang daripada umatmu, ya Rasulullah, nyoe kamoe-kamoe nyoe," kiban man neutanyong lé Nabi, "Kami berusaha dengan uang haram. Dasarnya uang haram, kami gunakan itu uang haram, kami kembangkan itu uang, kami berusaha dengan sesuatu yang haram, akhirnya kami menjadi orang kaya. Setelah kamoe kaya, ya Rasulullah, kamoe infakkan harta yang haram nyan kepada kemaslahatan ureuëng Islam. Kamoe bantu ureuëng gasien, kamoe bantu masalah agama, kamoe bantu masalah agama, kamoe bantu ureuëng-ureuëng yang memang membutuhkan. Bagaimana nilai penilaian agama? Bagaimana nilai droe Rasulullah? Kiban nilai Allah Taala kepada kamoe?" Neukheun lé Rasulullah, "Man iktasaba bil haram." Siapa yang berusaha ilah daya, diilah daya bil haram, dengan uang haram. Setelah dia berusaha dengan uang haram, maka dia kaya. Jadi saudagar. Dan kekayaannya han icok keudroe. Ho timé? "Wa yanfiqu amwalahu." Dia menginfakkan segala jenis harta yang telah dia miliki. Untuk siapa? Li iyalihi, untuk keluarganya. Wa jiranihi, dia berikan untuk saudara-saudaranya. Wa maslahatil muslimin, dia memberikan itu untuk orang-orang Islam yang ada, kemaslahatan Islam yang ada dalam dunia. Bagaimana nilai Allah Taala kepada mereka? Falahu ajrun indallah fid dunya. Di donya Allah Taala akan geubri, akan geubalaskan dengan kebajikan. Artinya, setiap kebaikan yang kita lakukan tentu ada balasannya di dunia. Atas nama buet gét, Allah Taala hana geuzalimi geutanyoe. Pasti geujok lé Allah Taala balasan. Tapi di donya beuh. Artinya, tanyoe tameuseudeukah ngon ata tacue ata gob. Tabeudôh tanyoe tacue-cue uroe-uroe malam, tacok ata tacue nyan tabagi keu ureuëng. Ék geubri pahala lé Allah. Di donya geujok, toh geujok, hana jiteupeue lé keulisi. Nyan pahala donya. Ha, dilét lé ureuëng, tanyoe pancuri, curak lé ureuëng, tateupeue lom lam bumoe, hana jumai teuh. Nyan pahala. Hana sakét teuh, nyan pahala, artinya kebaikan. Peue meugeutanyoe, kafé meunyoe na ipeubuet kebaikan, na balasan cék dia. Inoe lam donya bah. Tapi dia bukan ahli dalam kebaikan. Tanyoe tapeubuet-buet gét ngon ata brok. Han jeuet teungku, ata gét han meusapat ngon brok. Biasa bak buet gét rhot lam brok. Meunyoe ata brok hana teuoh nyek keu gét. Na awak nyoe ladôm jimeukaôi. Ya Allah, Tuhanku, neubi keu bèk teupèh jaroe gaki bak kumè nyoe, bèk ingieng lé keulisi, ladôm mantong lôn, ya Allah, 10 boh sak breuh kami ti. Lewat teugeupah nyoe. Iwoe nan hana rumpok nyang peugah kaôi. Iman kaôi nyan modern, nyang modern buet. Hana iman teungku. Man ka lewat bagi. Geupeuseulamat lima-lima. Gohlom trok Jeddah. Ha. Nyang peureulèe teungoh uroe kiamat bukai donya. Walakin yaumal qiyamah. Akan tetapi pada hari kiamat, dakhalan nar abada. Dia akan abadi dalam neraka. Timbul pertanyaan, meunyoe memang na pahala inoe donya, pakon uroe kiamat tamong neuraka? Peue jawaban jih? Dosa yang engkau kerjakan lebih besar daripada pahala yang engkau dapatkan. Perbandingan, tanyoe ureueng inong tateubiet bak rumoh lakoe, hana talakèe idin. Ibeudôh lakoe, hana i lakoe, hana geuteupeue tanyoe ka tateubiet lam rumoh. Lam kitab Yawaqit Jawahir tentang adab berumah tangga, lé ureueng inong nyang teubiet hana idin lakoe, 40 uroe, 40 malam, hana geuteurimong ibadat lé Allah, beurangkapeue ibadat nyang ka nyan peubuet, teumasok seumbahyang. Timbul pertanyaan, adakah seumbahyang ureueng inong nyan han sah? Sah, karena na geutueng aurat, na geutueng seumbahyang. Man peue teuma hana geuteurimong? Sekali engkau berbuat salah kepada suamimu, 40 hari kamu beribadat, nanti pada hari kiamat, kesalahan kecil itu tidak akan pernah bisa ditutupi dengan kebaikan yang telah kamu kerjakan. Kesimpulan, leubeh raya desya dibandingkan dengan pahala. Tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Tanyoe nyoe umat Rasulullah. Pakon tanyoe tajak peumalée Nabi? Kiban tatanggong jaweueb uroe kiamat? Kan tateupeue lé geutanyoe, Nabi malée keu geutanyoe. Tapeubuet salah watée geusidang singoh lé Allah kiban? Watée Nabi geutanyong bak geutanyoe, "Hai Muhammad, nyoe umat gata nyoe?" "Nyoe, ya Allah." "Mamiet nyoe umat gata, pakon le that salah di jih? Peue hana tabi naseuhat jameun? Peue Muhammad hana tasampaikan nyang lôn peugah?" "Ka lheueh lôn peugah, ya Allah, tapi jih han ipatéh. Meukiban cara kupeugah nyoe Muhammad?" Rasulullah geuklik lom. Hana thô-thô ie mata Rasulullah. "Ya Allah, Teungku, lôn mohon bak Droen nyang na sayang keu lôn, bék neutiek umat lôn lam nuraka. Sayang lôn that-that, ya Rasulullah, ya Allah," kheun jih. "Meunyoe beutôi-beutôi jih neutiek lam nuraka, ya Allah, lôn han kutamong dalam syeuruga. Bah meunan keudeh lôn sapat ngon umat." Begitu tulusnya cinta Rasulullah kepada kita. Tapi ingat, beuh, nyoe bék meurasa aman. Berarti meunyoe lagée nyan Nabi keu geutanyoe, hana peue-peue teungoh na ureuëng bela. Pembelaan nyang na bak Rasulullah ada syarat. Syarat pertama, engkau mati dalam selamat iman. Syarat kedua, selama engkau hidup jangan tinggalkan salat. Syarat ketiga, selama engkau berada dalam dunia, jangan pernah engkau berbuat kezaliman. Tapi meunyoe geutanyoe udeb lam donya nyoe na meulanya gob, han meurumpok singoh ngon Rasulullah, hana syafaat nyan, hana geuturi tanyoe lé Nabi, geualeh perhatian geutanyoe lé Allah Taala, han meurumpok ngon Rasulullah, dan Allah Taala han geupeurumpok Nabi Muhammad ngon geutanyoe. Ureuëng hana seumayang, han meurumpok singoh ngon Nabi Muhammad, karena ka lheueh na lam hadis, "Man taraka sholati amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong nyang thée daripada seumayang lima watée, nyang han tem seumayang, maka ureuëng nyan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Saya tak bertanggung jawab dengan orang yang tak salat, kata Rasulullah. Pakon meunan brat that gob? Brat memang. Soe peugah brat? Karena Allah Taala geupeu brat. Peugah lé Allah Taala, "Ma pakon brat that masalah seumayang?" Sebenarnya salat itu adalah kekuatan keselamatan. Bentengi dirimu dengan salat lima waktu daripada segala bentuk kejahatan. Meunyoe tanyoe ka taseumayang, berarti benteng neuraka ka na bak badan geutanyoe. Nyang gohlom-gohlom seumayang, bék lé neutinggai. Nyang ka neutinggai, neukaza syara meutuwah. Keupeue teuma udeb lam donya nyoe, kalau seandainya geutanyoe terus dalam masalah, kita tidak pernah menuai kebahagiaan sama sekali, apalagi tarumpok warisi lé geutanyoe nyang salah kepada ahli keluarga geutanyoe. Kepada siapa pun kita punya kesalahan, sadarilah kita-kita yang salah. Lôn juga salah, Bu. Salah lôn laén model, salah gob laén model. Yang jelas kesalahan itu banyak. Semua kita punya kesalahan. Akui saja kenapa. Hana peureulée pih tapeugah salah tanyoe bak gob. Tetapi mohonlah petunjuk Allah, bertobatlah kepada Allah. Buka, nyoe meunyoe kutobat, pat tanda lôn nyoe meunyoe kutobat, na tanda gét bak lôn. Nah, Bu, tanda-tanda ureuëng nyang ka geuniet beutôi geutobat, selanjutnya geuniet bertobat dengan ketentuan-ketentuan tobat yang benar. Menurut salaf, lagée nyan cara tobat. Menurut khalaf, lagée nyan cara tobat. Ka lheueh geupeurunoe lé Rasulullah, ka lheueh geupeurunoe lé para ulama-ulama, ka lheueh meutuléh lam kitab-kitab. Menurut kejahatan, tentu saja ada jalan keluarnya. Menurut seupôt, tentu saja na cahaya yang dapat menerangkannya. Hai syara meutuwah, Allah Taala akan geupeuaman geutanyoe bak ibadah. Memang risiko tobat teungku rayeuk. Watée tatobat kadang-kadang lé geutanyoe bermasalah dengan kehidupan droe teuh. Tetapi, untuk apa bahagia di dunia peue nyang tacok na? Uroe kiamat teungku ho nyang tajak geutanyoe hana sapeue na. Kan hana arti, trok lam kubu geutanyoe meulanya selama-lamanya. Maka, hanya nyoe nyang jeuet lôn peugah. Meunyoe beutôi tanyoe umat Nabi Muhammad, malam nyoe taperingati Maulid Nabi. Mari sama-sama kita komit untuk menghidupkan kembali syiar yang pernah dibawa oleh Rasulullah, dakwah yang pernah Rasulullah sampaikan kepada umat yang na pada masa dulu. Maka kita juga bahagian daripada umat Nabi Muhammad. Tolong amalkan, pelajari, datangi majelis taklim. Insya Allah kita akan diberikan hidayah oleh Allah sebagaimana Allah telah memberikan hidayah kepada orang-orang sebelum kita. Wallahu a'lam. Nyoe phon, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Saya ingin mendengar surat Al-Fatihah. Gimana caranya supaya tidak terjadi sebutan anak setan? Oh. Saya ingin mendengar surat Al-Fatihah. Gimana caranya supaya tidak terjadi sebutan anak setan? Siapa anak setan? Ureueng baca Fatihah, ureueng dengar. Jam. Salah dalam bacaan. Ataupun geutanyoe tadeungoe Fatihah, bék sampai geutanyoe jeuet keu aneuk Iblih, jeuet keu aneuk syaitan. Nyoe bahasa sindiran sebenarnya. Surah Al-Fatihah itu pembuka jalan dunia wal akhirat, sampai dalam alam barzah, bahkan sampai dengan uroe kiamat, menyatakan kehebatan, kebesaran, rahmat, apa saja yang telah tersimpan dalam surah Al-Fatihah itu besar. Tetapi di saat geutanyoe tadeungoe surat Al-Fatihah hana taboh makna yang sah dalam jiwa, dalam kehidupan geutanyoe, sebenarnya kita ini adalah bahagian daripada syaitan. Iblih. Iklik lam donya nyoe na padum-padum goe. Yang pertama, iklik Iblih watée geukutok lé Allah. Yang kedua, iklik Iblih até lahé Rasulullah. Yang keulhée, iklik Iblih até treun Fatihah. Man nyang geutanyoe ngon na tadeungoe surat Fatihah, geutanyoe tahieng-hieng keudroe teuh. Nyan santeut geutanyoe ngon Iblih jameun. Han susah teuh. Karena dalam surat Fatihah nyoe ka rayeuk that. Kumpulan Al-Quran na dalam surat Fatihah. Artinya maknanya terkandung sangat luas. Oleh karenanya, amalan, ayat Al-Quran sebenarnya mandum saban, tetapi na kelebihan-kelebihan tertentu. Nyoe daripada pertanyaan, saya ingin mendengar surat Al-Fatihah. Gimana ceritanya supaya saya tidak termasuk sebagai anak syaitan di saat mendengarkan? Terima kasih. Ha, nyan pertanyaan. Jawabannya, amalkan apa yang ada dalam ayat surat Al-Fatihah. Insya Allah kita tidak termasuk bahagian daripada keluarga syaitan. Dan juga bukan sekadar Fatihah, ada ayat-ayat lain, surat lain juga sama. Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Neutulông peujeulaih dia. Dum na brat desya ureueng tinggai seumayang ngon watée. Ka bunoe ka lheueh peugah. Meunyoe tatanyong dum na brat tinggai seumayang lima watée, hana payah lima watée. Ku saboh rakaat tatinggai seumayang nyang geubala, geubri bala lé Allah Taala 15 boh nyang donya ladôm lam kubu ladôm. Uroe kiamat nyan that ka teuntée. Dum na desya ureueng hana seumayang, hana teudeungoe peugah. Ureueng hana seumayang, ureueng hana sujud, ureueng hana sujud, ureueng hana akui Tuhan. Kalau seandainya ureueng nyang ingkar kepada sembahyang lima watée, nyoe cit brat that. Apalagi sampai geupeugah hana wajéb seumayang. Nyan meunyoe ureueng peugah hana wajéb seumayang, langsung murtad. Lagée haba-haba nyang trok-trok tadeungoe-deungoe nyoe ngon kan, pokoknya ka na ureueng peugah. Tameudoa bék, ata nyan bék na bak geutanyoe, bak keuluwarga tanyoe. Na ureueng peugah, meunyoe tanyoe ka meunoe, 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 nyan hana payah lé seumayang. Bang bék neupeuték. Hana cerita untuk pre seumayang. Nabi Muhammad nyang jak cok seumayang, Nabi Muhammad geuseumayang. Para sahabat geuseumayang. Na ureueng lawét nyoe geupeugah meunyoe ka meunoe-meunoe, nyoe tanyoe hana payah lé seumayang. Nyan berarti pangkat geuh nyan di ateueh Nabi Muhammad. Gohlom na. Gohlom. Dum na desya ureueng hana seumayang. Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah. Beda kafé ngon Islam, seumayang Nabi peugah. Meunyoe hana seumayang bagi, lam donya nyoe Nabi neukheun, "La sahma fil Islam liman la salata lah." Tidak ada bahagian apapun, tidak ada pertolongan dalam dunia bagi mereka yang telah berani meninggalkan salat lima waktu. Ureueng udeb lam donya nyoe nyang hana seumayang, nyan hana keusimpulan udeb. Ho nyang geujak karu, ho nyang geujak dawa. Dan han geubi meungon, han geubi peucaya ureueng hana seumayang. Jangankan kita, Allah Taala saja dia tinggalkan. Seumoga bék roh tanyoe teuma nyang ka tinggai, neutobat. Ha, rayeuk that salah tu. Brat salah tu. Ha, tarku salah nyan brat. Hai trok bak tingkat ureueng tinggai seumayang geuh bui bah. Bahkan ureueng tinggai seumayang nyoe ureueng reuloh agama. As-salatu imaduddin, faqad aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Ureuëng hana seumayang nyan ureuëng cang agama. Artinya, dengan hana taseumayang, hancurlah peradaban agama dalam jiwa geutanyoe, dalam raga geutanyoe, sehingga kita siang dan malam menjadi orang yang selalu menghinakan agama Allah dengan cara bermaksiat. Oi, lôn na kuseumayang, maksiat mantong kupeubuet. Nyan peue salah lom. Seumayang hana salah, tanyoe seumayang gohlom gét pah. Ya beutôi. Ya. Assalamualaikum, Abiya. Apa arti daripada contohilah api yang tidak pandang bulu? Na hai apui pandang, ie hai pajoh. Apa arti contohilah api yang tidak pandang bulu? Hai pajoh lé apui nyang tho-tho tu. Jumpung bulu kupuwoe apui, leuen droe-droe. Nyoe bahasa kinayah. Artinya tidak pandang bulu itu geutanyoe tidak memandang siapa dia. Kebenaran tetap pada benar, salah tetap pada salah. Yang benar siapa pun yang melakukan itu kebenaran, yang salah walaupun dia itu orang hebat tetap dia berbuat kesalahan. Hana pembelaan-pembelaan. Ya. Assalamualaikum, Abiya. Bagaimana jika seorang itu selalu mengkhawatirkan masa depan dirinya dan anaknya? Yang masa depan itu padahal sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan orang tersebut kelelahan bekerja sampai meninggalkan salat. Ka lheueh tabi naseuhat supaya mencari sewajarnya, bék sampai tinggai teuseumbahyang, tapi tetap tinggal sembahyang karena hék bak geumita raseuki. Neubi naseuhat Abiya BO keu kamoe supaya terbuka até ureuëng-ureuëng nyang lagée kamoe nyoe. Kiban cara, Abiya? Yang kedua, bagaimana dengan laki-laki dayus yang membiarkan wanita tidak ada rasa cemburu saat melakukan maksiat? Naudzubillah min dzalik. Kiban cara ilée tanyoe tamita péng, nyan tanda kureueng iman. Tanyoe cukup susah, meunyoe maté tanyoe ma maté yah, hana takeubah pusaka keu aneuk. Meunyoe beungoh alasan tanyoe han ék taseumayang suboh teungeut. Watée cat uroe lé tanyoe taseumayang suboh nyan taseumayang luhu, luhu bidan. Alasan tarék that uroe lé tanyoe teungoh beuet. Óh watée trok seumayang asa bidan taseumayang, alasan ka hék that takeureuja. Watée meugreb tanyoe ban tawoe mantong reuôh reuôt. Watée trok isya tanyoe ka tapeugah trok watée pajoh bu. Lheueh tapajoh bu trok teungeut lagée meuruwa inan teudi aju. Hana beudôh-beudôh. Pajan geutanyoe nyang hana tameualasan deungon Allah? Allah na geumeualasan ngon geutanyoe. Man kiban cara ilée, ureuëng geutinggai seumayang gara-gara keureuja. Geukeureuja uroe malam, geulét hareuta uroe malam. Trok bak tingkat geupeugah meunan nyang pakon neukeureuja uroe malam, kiban bèk kukeureuja ilôn nyang teukeudi maté peue kukubah keu aneuk. Lôn utang kucukôp jai lôn nyoe lôn jih. Hai ka lheueh tapeugah. Geutanyoe tapeugah bèk neujak peugundah droeneuh ka tanyan. Hana keujadian lam donya nyoe nyang hana geutanggong jaweueb lé Allah. Leubeh-leubeh deungon bah hareuta. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Meunyoe droeneuh peureulèe teunang kon ngon hareuta nyan, beutakwa keu Allah. Kiban cara ngon takwa? Meunyoe neutanyong kiban cara takwa, "Man tafaqahu fi dinillah," beudôh cara meutuwah jak beuet. Ngat trok bak takwa, watèe trok bak takwa, masalah tanyoe geubela lé Allah. Allah nyang peuglah, "Warzuqhu min haitsu la yahtasib." Rezeki tanyoe geubri lé Allah. Nyoe lé rezeki geubri lé Allah Taala, meunyoe tanyoe takwa keu Allah, soe peugah kon? Nyan aneuk miet, aneuk miet nyang na i dayah pajan keureuja. Pajan keureuja, man. Nyang barô jak beuet ngon gohlom tapeugah ka malém. Ureueng takwa, meunurot takwa, dum nan mudah cara geubri lé Allah. Óh lheueh nyan meunyoe geutanyoe tapeugundah droe deungon hareuta dunia, berarti tanyoe talawan Allah. Pakon ureueng uroe nyoe demi hareuta geukeubah agama? Pakon ureueng demi hareuta uroe nyoe geukeubah Allah, geukeubah agama, geucok donya? Pakon? Meunyoe tatanyong pakon, nyan alasannya karena kita tak paham agama, karena kita, kenapa tak paham agama? Karena kurang iman. Padahai ka lheueh geupeugah lé Allah Taala lam Quran. Allah Taala peugah hana yakin, berarti peugah lé ureueng laén leubeh lom. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Peue nyang tapeurusah droe keu donya? Peue tapeurusah droe ngon hareuta donya? Allah ka lheueh geupeugah, bèk kajak pike kah keu hareuta aneuk keuh. Tabeudôh tanyoe ma, tabeudôh tanyoe yah. Tamita péng uroe malam takeubah pusaka keu aneuk, ka irumpok cok. Ka teuntèe irumpok teurimong lé aneuk nyan. Bèk lagèe ureueng laén dum. Itanyoe ka lheueh tangieng ureueng geumita péng uroe malam. reuncana keuneuk peugöt rumoh beuraya keu aneuk, reuncana keuneuk bloe Honda beulagak keu aneuk, reuncana keuneuk bloe moto beulagak keu aneuk. Gohlom trok geujok hareuta keu aneuk, tiba-tiba sakét aneuk meuninggai. Stres yah. Nyan ka lheueh na bukti. Raseuki tanyoe geubri lé Allah. Walaupun meusabab deungon hareuta nyang keubah lé ureueng laén. Tapi lheueh takeubah meunyoe Allah Taala hana geukeuheundak, hareuta nyan teungku han trok bak jaroe geutanyoe. Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la radda lima qadaita. Ka beutôi lagèe nyan, tapi lôn hana bisa teurimong beugöt. Lôn teutap susah deungon masalah nyan, berarti iman kita kurang. Kenapa kita tidak yakin dengan tanggungan Allah? Nyang ka geujamin lé Allah Taala, tanyoe hana yakin teuh. Bahkan nyang yo dan teupeue, ureueng nyang bit geumita péng uroe malam, reuncana keuneuk keubah keu pusaka aneuk, nyan geuh nyan ureueng hana yakin di ateueh jaminan Allah. Allah telah menjamin makhluk Allah geutanyoe nyoe dalam tanggungan Allah. Tabeudôh tanyoe ma, tabeudôh tanyoe yah, tajak tanggong keu aneuk leubeh bak tanggong jaweueb Allah. Salah-salah gadôh iman teuh. Geukira geutanyoe ureueng nyang hana peucaya di ateueh tanggong jaweueb Allah. Sang-sang Allah Taala han geubri raseuki lé keupada geutanyoe. Sang-sang Allah Taala ka gasien. Sang-sang nyang tamita lé geutanyoe nyan kon atra Allah Taala jok. Nyan ka brôk akai geutanyoe. Bertobatlah. Bèk syaram tuah. Maka nyoe nyang teumanyong nyoe, andai kata na neukalon ureueng nyang lagèe nyan, neusampaikan dia. Meunyoe memang ka lheueh tapeugah, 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 nyan hana geupatéh, peugah sabe-sabe bèk bosan-bosan. Seumoga geutanyoe beutapatéh, bèk deumi donya tajak beuh agama. Hana arti udép nyoe. Nyang keudua, na ureueng teumanyong, kiban cara ilèe ureueng agam dayus. Watèe nyan ureueng agam dayus, ureueng nyang geupeubiyeu peurumoh geuh, ipeuhana, ipeubuet desya geuh nyan biasa meudan. Ureueng dayus nyan teungku hana tamong syeuruga, jangankan masuk syeuruga, bau syeuruga haram baginya. Meunyoe keu ureueng agam geukheun dayus, keu ureueng inong geukheun nusyuz. Tanyoe ureueng inong nyang nusyuz, artinya nyang hana gèt tapeutimang, hana beradab, hana gèt tajalankan aturan rumoh tangga, geutanyoe mengkhianati suami, nyan nusyuz geukheun. Meunyoe hana taubat, hana meu'ah, nyan teungoh uroe kiamat hana tamong syeuruga lé. Mubèe hana rumpok tueng. Lé ureueng agam dayus dubna desya geuh. Hai peue dubna desya? Geulawan ayat Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Allah Taala mewajibkan laki-laki yang bertanggung jawab. Tanggung jawablah, wahai kaum laki-laki, jangan engkau biarkan anak istrimu dia itu didekati oleh api neraka. Maknanya, bèk tapeubiyeu aneuk ngon peurumoh ipeubuet dosa. Man cara, hana cara laén tu. Ngon tayue seumayang, tajaga beuteudong seumayang, tayue beuet beuglah ilmu nyang fardu ain. Ngon karena ngon ata nyan keuh, al-jahlu ra'sul khabisah. Meunyoe jahé, teuntèe saja na buet brôk. Watèe ureueng agam geukalon peurumoh geumeunan-meunan, ureueng agam hana cemburu geuh. Arti hana cemburu meunoe, nyang penting bèk karu-karu. Masalah peurumoh geuh, imeulagu keudroe lagèe galak droe, nyan hana peue-peue. Nyang penting kajak barangkaho jeuet, nyang penting kawoe lom. Ijok lé geunteng, bah ijok keu siat, geunteng geubang laré puwoe lom. Nyan na cara. Assalamualaikum, Abiya. Apakah boleh sedekah subuh? Apakah boleh sedekah subuh yang biasa kita lakukan? Sedekahnya itu kita sedekahkan untuk anak yatim. Oh, jeuet geuh that. Atau lebih baik disumbangkan ke masjid? Ho-ho nyang brat peureulèe. Ha, tajok keu seumeujid, seumeujid hana geuteumeugöt. Ia aneuk yatim, hana ijak-jak seumeujid, peugah hana ijak seumeujid karena deuh. Keupeue tapeugah seumeujid raya that, awak nyoe deuh bah. Ha, jadi seudeukah suboh nyan jok ho nyang peureulèe. Keu masjid peureulèe, keu ureueng gasien peureulèe, aneuk yatim peureulèe. Bahkan na syedara geutanyoe nyang beutôi hana sapeue na i rumoh. Nyan seudeukah nyan nyang paleng gèt jok keu syedara droe lé. Pakon geujok keu syedara droe? Sunat jok keu syedara dekat nyang rot mak lom, supaya ngat dekat hubungan silaturahmi, seudeukah dapat, keluarga selamat. Waboh balam. Assalamualaikum, Abiya. Terima kasih ka neulangkah u gampông lôn. Peue nyang u gampông nyoe? U gampông tu. Habéh modai. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Terima kasih beri tahu ya kan jauh gampông lôn. Pak gampông Gelegak. Dan semoga beuseuhat sabe geubri lé Allah. Beutrok bak neujak, beutrok bak neuwoe. Beutrok na saweue lom kamoe keunoe Jawa. Oh, ku hai meutuah. Ngat tajok oh gagoe. Nah, insya Allah. Nah, meunyoe kana ureueng bloe tiket teungoh beungoh tajak. Nah, ka kirém tiket keunoe ka takiti bak moto lom. Nah, oh, ureueng gampông tanyoe nyang na Jawa. Nah, meunoe biya. Yang ingin lôn neuk tanyakan, kiban huköm peubloe ubat tramadol? Ubat nyang kabi biru droe sakét ku. Kiban cupo ubat tramadol nyan? Na meukat inoe. Ubat bieng. Hana keuneuk putih kan? Kan keuneuk kau bangai dua. Kiban huköm meupeubloe ubat tramadol? Hom. Pada kan peue ubat sehingga peureulée keu huköm. Ipeugah di ubat nyan memang, kan? Oh, tatanyong ureueng-ureueng gampông. Roh santeun teumendung, nyoe cap buta huruf. Dan yang kedua, biya. Yang pertama, huköm peubloe ubat tramadol. Dan yang kedua, judi online. Berarti judi lôn nyoe kali lampu jerat. Judi online nyan kiban cara main lé. Nyang hase pakai kah hana pacok laba. Serta cara taubatnya. Yang kedua, nyoe bisa jadi nyang ka, nyoe bisa jadi tuduhan iri hati, fitnah, atau saingan pribadi tentang bahasa yang viral lawét nyoe, yaitu bos plat B, kalom. Kiban pandangan Nabiya dalam hal tersebut? Artinya sudut pandang, sebab asai ka kaya ka péng sabe, ataupun si ka toke tramadol laju. Adakala si ka boh judi online. Nyan kiban Nabiya, kiban kujaweueb. Meunoe. Meukat ubat hana meucéh pranadol, peubukeun tramadol, adak prokol saban jih. Prokol, tramadol, oskadon, panadol. Artinya nyang dol-dol nyan nyang meurusan ngon ulée. Berarti nyoe tramadol nyan ubat sakét ulée ya tha. Sabab ditajak bak ureueng kabi ubat sakét ulée tadi, prokol ibi. Asai dol-dol nyan kol-kol lah. Nyan ureueng keunong ulée ya. Peue huköm makan obat berlebihan tak boleh karena na efek samping, kon beuka-beuka ubat jeuet pajoh mandum. Tabloe ubat untuk puléh, memang tanyoe geuyue meuubat. Teutapi 'oh watée taun ubat, meutamah brat teuh, nyan huköm peurusak tuboh, peurusak badan, adak haleue tanyoe teutap hareuem. Lé ureueng geupeubloe ubat, geupeubloe ubat dasar ubat nyan haleue. Artinya meunyoe ureueng membutuhkan, ingat nyan puléh geuh. Teutapi nyoe ipeubloe keu ureueng puléh, ngat sakét. Nyang teuijih ubat nyan teuh hana ituri lé geulita peue, hana ituri ulée, hana ituri uku. Iék, bukan iék mantong ureueng likot keudroe. Lam ujeuen ijak hana teujuai. Nyan ban brat meuteuk. Hana meucéh meukat ubat nyan. Beurangkapeue tapeulaku, tapeubloe ataupun tabi, meunyoe andai kata jeuet keu gadôh ingatan, maka hukumnya haram. Berarti meukat, tapeubloe, meunyoe memang ata nyan membawai kepada rusak akal pikiran ureueng, nyan ureueng nyang bloe, geuteupeue meunyoe ubat nyan geubloe, mumang geuh, han geuthèe droe, hareuem bloe, hareuem uet. Lé awak peubloe, ijih ijeupeue, meunyoe nyoe peubloe, mumang ureueng, han teuthon nan droe. Nyan awak peubloe ngon awak uet, tantong. Di awak uet mumang lé uet, lé awak peubloe mumang resep. Tantong. Yang kedua, judi online. Nyoe di judi online nyoe, online ngon kon online, tetap hukum jih hareuem. Nyang lagak pertanyaan empat, kiban cara tataubat, Abiya? Na cara taubat. Meunyoe memang ata nyan ka tateupeue hareuem, hentikan. Meunyoe péng nyan memang dasar jih nyoe hareuem dan total hareuem, maka na arahan dalam agama untuk bertobat. Bagaimana caranya? Menurut geutanyoe, kiban cara tajalani. Yang jelas biar lebih selamat, maka kembalikan itu uang untuk Baitul Mal dulu. Setelah itu, baru kita minta modal usaha. Meunyoe memang ata nyan hareuem, bék lé tapakée. Meunyoe teukeudi tacok tanyoe ubé peureulée paki, nyan khilaf-khilaf ulama. Yang jelas ata nyan, nyang beutôi seulamat, nyang biet-biet seulamat hana dawa. Cok péng nyan, jok keupada Baitul Mal ilée, karena nyan hana sah kepemilikan, ijab kabul bak masalah teularang, ijab kabul bak ata hareuem, ibeudôh sidroe pancuri, ibloe icue saboh Honda. Icok Honda nyan, ipeubloe ngon Teungku Imum. Teungku Imum hana geuteupeue Honda cue, meudiijab lé pancuri. Lôn peubloe Honda nyoe saboh keu droeneuh Teungku Imum deungon hareuga 5 juta rupiah. Kheun Teungku Imum, ka lôn bloe Honda nyoe saboh bak droe keuh ngon hareuga 5 juta. Na iman akan ah? Ha, tupo di angka di jati kheun peubloe bak ata droe. Nyan sama dengan Honda nyoe gohlom sah. Péng ya iman pih han sah. Lé ureuëng nyoe geuék hana paih. Adak pih geupeugah gobnyan ka icok-cok péng. Artinya meuseu teukeudi bék muata, saling memberi, nyan pih hanjeuet. Beuna akad. Harta yang dimiliki dengan tidak terakad yang sah, maka tidak sah. Caranya bagaimana? Maka kembalikan kepada yang sah dulu. Setelah itu lakée modal. Meunyoe bak judi online bagi, meunyoe memang ata nyang judi didapati daripada judi, nyan lagée tapeugah bunoe teutap haram. Meukiban cara tataubat? Cara tataubat, meunyoe pih tataubat beu lé jipeu lé ureuëng, meunoe ju gurée meutuwah. Hai aduen-aduen meutuwah, syedara meutuwah. Meunyoe pih na meureumpok ngon lôn pribadi pih jeuet. Oh, hana meureumpok ngon lôn, na meureumpok ngon ureuëng laén pih jeuet. Ha, kiban cara? Pasti na arahan nyan. Ha, tajitanyong pakriban nyang siap. Nyang penting beuna roh tanyoe ureuëng bék lé taganggu agama Allah. Cukup brat masalah nyoe. Tameukat ata hareuem, tacok ata hareuem nyan tajok keu gob. Igob ka ipajoh, ka rusak akai, hai tu'oh lé seumayang. Nyan kiban cara seumayang gob nyang ka reuloh. Aneuk gob nyang ka reuloh, umat Nabi Muhammad ka reuloh akai, gara-gara buet geutanyoe. Tanyoe droe teupayah tataubat. Yeh gob nyang hai cong seumayang, kiban tataubat bak reuloh seumayang gob. Na teuingat kan? Tapi meunyoe ka taneuk taubat, nyang bék na kheun alah, ikheun na pungo ureuëng ka meutujoh droe ngon nyoe buet. Berarti meunyoe lagée geupeugah lé Abiya nyan hana kutong tanggong jaweueb lé, kawan nyan tapeubat hana puléh lé. Tanyoe taseumayang jih, taseumayang ka leumbot, taseumayang jih, tanggong tanyoe ka keu sigoe jih ni boleh. Jih ka pungo tanyoe gohlom. Paléng sigoe ngon jih, tataubat, insya Allah Taala geupeumaáh lé Allah, beubeutôi-beutôi. He, meunan cit, puna ni bak masalah judi online. Dan nyoe kepada mandum masyarakat, janganlah kita suudzan kepada orang lain. Bék ban ka tangieng lé geutanyoe ureuëng ka seunang, ureuëng dalam rantô. Rantô di mana-mana. Baik geumeurantô di Medan, baik geumeurantô di Jambi, geumeurantô barang-barang kapat, di Jawa ataupun geumeurantô gobnyan. Gobnyan geuilah daya geukeureuja uroe-uroe malam. Tiba-tiba gobnyan geubloe kendaraan keu ngon keubutuhan geuh. Tetapi dikarenakan na bahasa-bahasa yang menyakitkan, lôn pribadi hana setuju. Teukeudi óh watée ureuëng geuék moto plat B, nyan mandum meuju sang-sang ka toke tramadol, maka Pak Jokowi kan plat B cit. Toke tramadol cit nyan. Keu ureuëng-ureuëng laén tu, béklah bahasa nyan, nyan bahasa brok dan nyan iri beutôi, dengki. Andai kata meuseunyoe, keupeue teuma tanyoe tajak hina? Meunyoe peugah-peugah beugét-gét lah. Bék ban ka hai tabloe lé geutanyoe, nyan singoh ka hai ék lé moto plat B, ijak bloe moto BK, singoh ka na istilah lom. Ka na istilah laén lom. Yang salah tetap salah, yang benar tetap benar. Tapi menduga-duga orang dalam salah, pat teungku nyang ka geupeuidin? Pat judul, pat ayat, pat hadis, pat haba nyang jeuet tudoh ureuëng laén, apalagi menghinakan. Seudeh gob, sakét até gob, gara-gara tutoe tanyoe. Nyan geutanyoe, Nabi neupeugah, ureuëng Islam nyang beutôi, ureuëng nyang han meututoe, han geupeubuet nyang jeuet keuweueh até ureuëng Islam. Al-muslim man salama ikhwanuhu ala nizai bilisani wa bil fi'li. Anjing kan? Desya nyan, iri, dengki, tafitnah, namimah, ghibah, tak boleh. Masalah tanyoe, putra nan tateupeue meuteue, hana hak pih tanyoe tajak surak bak gob. nyai jih pulan, nyai jih puléh. Ureuëng buka aéb gob, hana izin tu. Nyang tapeumalée nyan ureuëng Islam. Meunyoe beutôi sayang bék peumalée, beudôh peugah beugét-gét. Aléh pih gobnyan geupatéh. Pakon sampoe rhot keunan buet? Pakon nyan buet geupeubuet? Na tatu'oh tanyoe peusoalan gob. Teuma adak peusoalan barangkaban kan hanjeuet jipeubuet nyang salah. Beutôi hanjeuet peubuet nyang salah. Tetapi bagaimana solusinya dia telah salah? Benci terhadap kesalahan, jangan benci terhadap orang berbuat salah. Karena ureuëng nyang ka rhot dalam salah, sebenarnya orang itu orang yang kalah daripada bujukan rayu syaitan. Nah, andai kata gobnyan leubeh kuat iman, leubeh kuat Islam, kan hai teuh peungeut lé Iblih. Bék tanyoe bang kata nyang gob salah tacok-cok nyoe. Nyan geutanyoe teungoh meusunyuek lam nuraka. Meunyoe beutôi sayang geutanyoe kepada umat Nabi Muhammad, jangan permalukan dia. Dekati baik-baik. Hanjeuet tapeugah tanyoe pakat ngon ureuëng laén. Hai patéh dan geutanyoe kadang ipatéh ata ureuëng laén. Tergantung bagaimana cara membicarakannya. Tapi solusi nyang gét lah. Bék watée tanyong ureuëng peubuet salah lam gampông, takalon ureuëng peubuet salah di mata tanyoe, tabeudôh tanyoe tatiplak takheun barang-barang kapeue. Pajan ka geuyue meunan? Amar ma'ruf nahi mungkar benar, tetapi aturannya, jalurnya tetap ada. Bék lé geutanyoe sok arogan. Bék lé geutanyoe meuteumé ka nyan, ka nyan that. Kan meunan cara soe geutanyoe. Benci terhadap kejahatan. Jauhi yang namanya kemaksiatan. Tapi jangan engkau menjauhkan orang yang telah berbuat maksiat. Ureuëng nyang ka geupeubuet maksiat, nyan meunyo hana tacok, tanyoe juga desya. Membiarkan orang lain dalam dosa, maka kita juga lebih berdosa daripada dia. Ka. Assalamualaikum, ya. Waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong kiban huköm bagi ureuëng lewat ikeue ureuëng seumayang nyang hana peubatas, Abi. Ha, meujaweueb dalam kitab, andai kata geuteupeue lé ureuëng nyang lewat putra na ikeue ureuëng seumayang, maka meunyoe ureuëng nyan geuseumayang treb lheueh trok 40 thon, maka ureuëng nyan akan geudong. Peue huköm? Dosa, tak boleh. Duek inan. Meukarat that, mita cara laén. Maka ngat bék meukarat gob, tanyoe ureuëng seumayang payah pakai hail. Ha, tanyoe payah pakai khatun, khatwah. Pakai musala ataupun pakai pembatas. Adakala mita seumayang dalam meunasah ataupun seumeujid, dong juba sangke keudeh. Bék dong barangkapat kadang na ureuëng meukarat. Ha, hanjeuet lewat, huköm jih dosa dan hareuem. Assalamualaikum, Abiya, bagaimana hukum seorang ibu tidak mau memberi susu untuk anaknya? Oh my. Pakon hai tem bi susu keu aneuk hai teuma? Kadang keu aneuk droe aneuk gob. Peue huköm mak han geutem bi ie susu keu aneuk? Hana peubuet. Masa nyoe biasa neukheun peue ma gob, hai bukon cit. Tapi hana peubuet, sabab droeneuh ureueng inong lheueh neupeulahé, ka abéh tugaih. Meunyoe tapakat ikot aturan agama, droeneuh operasi rumoh sakét, nyan engkau operasi bayeue keudroe, bék neubayeue lakoe. Operasi bayeue keudroe, hana péng droe lakée bak mak. Man pane péng geuh ilôn, na tau udôm-udôm jih. Ilakoe payah-payah ijok breueh keu peurumoh, jok nyoe, jok jih. Meunyoe lakoe kaya, ijok beujai, meunyoe lakoe gasien, ijok meunurot-meunurot nyan. Man paleng kureueng meunyoe siuroe siarée, siuroe siarée, meuseuti sigeudek sigoe siuroe siarée. Man 360 uroe kan 360 arée. Nyan meunyoe teukeudi meunyoe tapeubloe dum na kapée. Nyan gohlom eungkôt. Nyan barô breueh tok, gohlom eungkôt, gohlom gulée, gohlom nyoe, gohlom jih, gohlom meunoe, gohlom dih. Kok jai péng tanyoe ureueng inong, saboh jih ureueng inong nyoe ureueng kaya. Tapi bék neuk lakée bak lakoe nyoe, kiban sit tameujeuet-jeuet ju keudeh. Meunyoe na ureueng inong han geutem bi ibi susu aneuk miet, desya geuh secara aturan tidak. Karena yang wajib menjaga aneuk adalah lakoe. Mai lakoe pane mom nyoe. Hai lakoe hana mom nyoe. Ie susu na ie lakoe, pai cok, nyang keu ie susu peurumoh, watée beungoh, prah. Pasoe lam dot. Jok aneuk, jok lakoe. Cok dot jok, nyoe nyang grah ya bui empat. Mai kata hon tanya, na buet keu ilôn sehat. Jeuet keu lé ureueng inong lagée nyan, andai kata han geutem bi, dosa hana, tetapi rasa keibuan itu di mana? Meunyoe neutem bi, insya Allah, droeneuh akan sehat walafiat. Le that hikmah bak bi ie susu aneuk, nyang hana mungkin tapeugah malam nyoe inoe mandum. Ha, nyang jeulaih beuneutem, bék beu-beu neubi ie susu aneuk. Pahala mandum geubri lé Allah dan sehat tanyoe geubri lé Allah. Nyan utak keu likot insya Allah taala sehat, jantong geutanyoe paih. Nyan keuh jeuet ureueng inong peususu aneuk miet, jareueng gobnyan sakét. Peue sabab? Karena paru-paru geutanyoe berjalan normal. Hana patéh ija bak dokto. Assalamualaikum, Abiya. Kiban maksud di akhir zaman banyak orang yang makan akan debu-debu riba. Labeh nyoe kan debu-debu riba lé ka ipajoh lé ureuëng, batée-batée ka iumeun. Oh, meuriku debu-debu lom. Arti debu-debu nyan, yang dimaksud debu-debu riba, di mana-mana hari ini riba. Sisa-sisa daripada pekerjaan banyak yang mendatangkan riba. Itulah tanda akhir zaman. Ata jeulaih droe hana desya, droe ka desya. Maka di ateueh hal nyan, di ateueh kesimpulan nyan, nyoe ka jeuem poh 12, tapadai noe-noe, wallahu alam, semoga berkat, beuna manfaat, mak meutuwah neujak beuet, ayah meutuwah neujak beuet, neujaga aneuk, neujaga lakoe, neujaga peurumoh, jaga bandum-bandum, beuna dalam agama Allah, hindari diri daripada maksiat, buatlah kegiatan yang menjadi perbuatan yang taat, bermanfaat untuk pribadi, manfaat kepada orang lain, supaya kita akan selamat dunia wal akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wallahu alam. Sallallahu.